okkur fatabókunum og slíkt. Rásmarkinu svo skipt eftir tímum og þið bara veljið ykkur stað í því hólfi sem þið teljið ykkur eiga heima. Það sem sagt, þeir sem ætla að vera undir 2 tímum eru fremst, eða ekki undir 3 tímum öllu heldur. Það eitthvað ofumenni sem næri svo 2 tímum held ég. Ef þú ert undir 3, undir 4 og svo það 4 til 5 cirka og svo það aftast hérna 5,5 og upp úr. Þannig að þið bara finna eitthvað pláss og fara í rétt hólf. It's about an hour until we start the 50-kilometer classic Fossavarsganga. The start is at 9 o'clock. The start area doesn't open until 15 minutes before we start, so 8:45 is when we open up the start area. Until then, there are shipping containers down sort of towards town from the ski hut. There are 4 shipping containers where it's good facilities to prep your skis or get some shelter if needed. And next to the containers, you have a training track for those of you that want to do a little bit of warm-up, test your skis, or simply just enjoy walking a bit more than 50 kilometers on your skis. Then you can go a few more circles down there. When you head into the start, 8:45, on your way we will have an area for your clothing bags and some nice staff members that will look after your clothes while you're out on the tracks. So on your way into the start, you drop off your bags and they will look after you. After dropping off your bags, you will see the start area is split into groups, time groups. You will just sort of estimate yourself how long you're going to take on the tracks today and go into the correct box. At the front of the start is the people that think they'll be able to do it in less than 3 hours. After them is a group for 3 to 4 hours, 4 to 5, and at the back, people that are planning on taking longer than 5.5 hours. So it's best for you to just try and estimate roughly how long you're going to take, as it's no good being up front if you're slower or being too far back if you go faster. But the points to remember for now: training tracks by the shipping containers. Start doesn't open until 15 minutes before 9. And the clothing area is right next to where you walk into the start.
Nú sé ég að margir eru bara að standa og bíða, klárir í slaginn, það eru þó ennþá 50 mínútur í start. Þannig að þá er kjörið annarkvort að fara og hita upp á æfingabrautinni hérna fyrir neðan við gámana eða að taka upp síman og ná sér í RaceMap appið. Ef þú slærð inn keppnisnúmerið þitt og setur það upp í símanniðinum, þá geta vinir og ættingjar fylgst með þér alla gönguna á netinu. Þannig að þau fara bara á racemap.de, finna þitt númer og sjá nákvæmlega hvar þú ert staðsett eða staðsettur. Já, eða ef þú ert ekki á hreyfingu og hafa áhyggjur, þá getur þau svo sem reynda að hringi í þig eða tjekka á hvort það sé ekki allt í lagi. En til þess þetta virki, þá þarf að setja appið upp í símanum sínum, setja sig upp sem notanda, það er bara einhver 2 skref, þú setur bara held ég nafn og keppnisnúmer og muna svo að kveikja á símanum, eða kveikja á appinu áður en þú fer á stað. Það er hlutur sem margir gleyma, þannig að það síðasta sem þú gerir áður en þú ferð í startið er kannski að kveikja á appinu, þannig að byrji nú að trakka þig og muna svo náttúrulega að hafa síman í bakpokanum sem að þú átt að vera með. Því að það gagnast lítið að hafa bakpokan og síman hér á rásmarki og ganga svo 50 km ánans. Þá sér enginn að það hafi farið á stað. Þá er að gera þetta allt aftur á ári. En það er sérst racemap.de heitir heimasíðan og mappið heitir RaceMap. I can see many of you just standing around, all ready and set for the 50 kilometers. We will not open the start area until 8:45, so it's still a while. So there's 2 things. You can either head down to the training track, down by the shipping containers, and do a few laps to warm up. Or you can pick up your phone and get the RaceMap application on the phone. So have the phone on you, otherwise it will just show you here in the start and finish area for the whole 50 kilometers. Which means you didn't really do it, and you have to do it again next year. And then, before you put it in your backpack and head to the start, remember to turn it on, because that's how it starts tracking. The location has to be turned on your phone. It uses GPS to place you on the track throughout the whole thing. So racemap.de is the webpage that your family and friends can go on to watch you ski, and that's the name of the app as well, RaceMap. It's highly recommended for people to see where you are and how you're doing. We will be starting in about 45 minutes. 45 minutes is the start. Við startum keppninni eftir 45 mínútur, eða klukkan 9. Rásmarkið opnar korteri fyrr, þannig að það er hálftími í það að rásmarkið opni. Ég ætla að fara aftur yfir það með ykkur hvernig rásmarkinu er stilt upp. En það eru tímahólf og þú áætlar hversu lengi þú ætlar að vera á leiðinni. Þannig að fremst eru þeir sem ætla að vera undir 3 tímum. Ég held að Arna Lára og Þórdís stefni á það hólf. Þar á aftur eru svo 3-4 tímar, 4-5 og svo koll á kolli. Þar til að þeir sem ætla að vera lengur en 5,5 tíma, þeir raða sér bara upp hérna aftast og fara á stað í rólegheitum. Þannig að þetta er semst hólf, þau eru merkt og þú fer bara inn í það hólf sem að hefur þinn tímaramma. For the start, we open up at 8:45. That's when we open the start area. It's in about half an hour, so you still got plenty of time for downloading the app. But just a quick reminder of how we'll be starting. There are time slots in the start area. They've been boxed down, and you just estimate how long you're going to take on the track and go into the correct box. So at the front are those that plan on being on the course for less than 3 hours. After them, people that will take 3 to 4 hours, 4 to 5, and so on, until people that are planning on staying on the track for longer than 5.5 hours.
you line up at the back and just take it easy when we start. We will be starting with the same system as always. I will notify you when there are 15 minutes and the start is open. I'll then tell you when it's 10 minutes, 5 minutes, and then I'll just say 1 minute, 30 seconds, and then you'll hear a gunshot. There will not be any countdown. There won't be countdown from 10 or anything like that. I'll just say 1 minute, 30 seconds, and then gunshot. Við munum hefja keppnina bara eins og alltaf. Það verður ekkert talið niður frá 10 eða eitthvað slíkt. Ég mun bara láta ykkur vita þegar það korter í start og rásmarkið opnar. Svo segi ég ykkur þegar það 10 mínútur í start, 5 mínútur í start, svo mínúta, 30 sekundur og svo verð ég með startbyssu. Þannig að eftir 30 sekundur þá bara að gera að setja sig í stöðu og leið og byssukvöllurinn kemur þá má fara á stað. Þetta allt frekar einfalt og hefðbundið. En þar til þá hálftími að gera að ná sér í appið eða skella sér hérna út í æfingabrautina.
Nú hálftími í start, 30 minutes, half an hour until we start the 50 kilometers. Það kjörin tími fyrir þá sem þurfa að stresspissa á síðustu sekundum. Þá að gera hopp á tójaran núna. Það eru kamrar hérna niður frá við hliðina á gámunum. Það eru nokkur klósett hérna inn í skúrnum og svo klósett gámur hérna fyrir aftan. 30 minutes till we start. Perfect timing for the stress piss, as we call it in Icelandic, which is the stress pee before you have to go into the start area. We do have some dry toilets down by the shipping containers. There are a few toilets inside the ski hut, and there's a toilet container right behind the ski hut at the parking lot. So there are a few choices depending on how long of a line you want to wait in and how much warmth you need. I remind you that we open the start 15 minutes before. So 8:45 is when we open the start area. The clothing bags, you drop them off on the way into the start. The lovely ladies there will accept your bags already, but you can also just drop it off when you head into the start. And it's on your left when you turn into the start area. Við opnum startið korteri fyrir 9, eða korteri áður en við startum. Rásmarkið opnar ekki fyrir... Við ætlum að flýta því að opna startið sem sagt. Við ætlum að opna startið 20 mínútur fyrr. Þannig að eftir rúmar 6 mínútur sannlega. Eftir 6 mínútur þá opnum við rásmarkið. Þá hægt að fara að koma sér fyrir í sínu tímahólfi. Á leiðinni inn í rásmarkið þá fatageymslan á vinstri hönd. Þannig að þið getið gripið með ykkur fatapókana og droppa þeim af bara á leiðinni inn í rásmarkið. Þannig að ég endurtek, við ætlum að opna rásmarkið 20 mínútum fyrr, ekki korteri fyrr. Og það þetta system því áætlið hvað þið ætla að taka langan tíma og finnið ykkar tímahólf. En startið opnar eftir 5 mínútur, 20 mínútum fyrr. We've decided to open the start area a little bit earlier. So we'll be opening it 20 minutes before 9. So in about 5 minutes, we will open up the start area. On the way into your time slot, you find your time slot and go into that box. On your way in, you can drop off your clothing bags. It's on the left-hand side when you walk into the start area. Until then, time to look for your skis if you're not by them. It can take a while. Please make sure you take the correct skis so that the person that owns the next skis that look exactly the same will have their correct skis when they come and pick them up. So make sure you have the right poles, right skis, and then head into the start in about 5 minutes. Það því opnum startið eftir 5 mínútur að gera að vera viss að taka rétt skíði og rétta stafi. Það gerist alltaf að einhver grípur með sér í fátinu skíðin við hliðina á sem líta alveg eins út. Þannig að endilega passið upp á að taka rétt skíði og rétta stafi og við opnum startið eftir 5 mínútur.
Nú höfum við opnað rásmarkið, þannig að það er hægt að fara að fikra sér þangað og finna sér pláss. Ég minni á að fatasvæðið er þarna við inngangin í rásmarkið, ykkur á vinstri hönd. Þar er starfsfólk sem tekur við fatapókunum og svo finnið ykkur bara ykkar rétta tímahólf. We've now opened up the start area, so you can start heading into the start, finding your right time slot, and on your way in, on your left-hand side, we have the clothing area. There's some lovely staff members that are going to look after your clothes while you're on the track. So time slots are on a blue sign right next to the entrance into the box, so you'll estimate just how long you're going to take on the track and find the right place. Quick reminder for those of you that are using the race map application, remember to turn it on and remember to have it on you. It's of no use in a backpack right here at the ski hut. So turn on your app, put your phone in your backpack and head into the start area, dropping off your extra clothes in the clothing area on your left hand side. Það er nokkra punktar til að muna, sérstaklega þú ert með appið, er að kveikja á appinu og láta það byrja að trakka þig, setja síman í pokan og fara svo að fikra sér nær startlínunni, finna sitt hólf og fara með fatapokan í fatageymsluna sem er á vinstri hönd þegar lappið inn í startið. Það barst hérna spurningu tónlist í brautinni. Það er í lagi fyrir þá sem er að fara bara að ganga í rólhautum og njóta sín. Það er í lagi að hafa tónlist í öðru eyranu. Það er á ykkar eigin ábyrgð og þið verðið að heyra í umhverfisljóðum og öðrum skíðamönnum í kringum ykkur. Þannig að það er bara annað eyrað sem má setja tónlist í. Alls ekki bæði því þá bara týniði stað og tíma. Þetta er bara öryggisins vegna, bæði ykkar og annara. Þið verðið að heyra hvað er í gangi í kringum ykkur. Þannig að þeir sem eru með tónlist geti haft tónlist í öðru eyranu. For those of you that were planning on listening to music on the track, it is okay to have music in one ear. It's at your own risk and your own responsibility to make sure that you hear everything that's happening around you, that you hear other skiers and other surround noises. You can have it in one ear, not both, and you have to be aware of your surroundings at all times. Otherwise, time to just start into the start area. Time to start heading into the start area, finding your right time slot, and dropping off your clothes on the way into the start. Nú bara komin tíma að koma sér í rásmarkið. Fara með fatapókana í fatageymsluna á vinstri hönd, kveikja á appinu og finna sinn stað í rásmarkinu.
mínútur, ásakið, nú eru 10 mínútur til við keppni. Ég ætla greinilega að færa mig aðeins nær, svona, nú heyrðist betur í mér. Það er sérst 10 mínútur. 10 mínútur, þar til 10 minutes till we start the race. For those of you that are unlucky enough to break a pole, we have some spare poles along the way. We'll have some right next to the national flags and where I'm standing. We'll have some at the feeding station. And that's so if you break a pole, you will need to make it to the next drink station. Fyrir þeir ykkar sem eru nú óheppin til að brjóta staf, þá erum við með auka stafi. Það er sem sagt hérna hjá þjóðfánanum, þar sem ég stend. Það eru svo einnig á drykkjastöðunum, þannig að þið þurfum bara að komast á næstu drykkjastöð til að fá lánaðan staf. En það eru 7 mínútur í start. 7 minutes till we start. Strákar, ég ætla... Nú eru 5 mínútur í start. 5 minutes till we start. For those of you not in your time box yet, it's about time to go and find your spot. Fyrir þau ykkar sem hafa ekki fundið sinn stað í startinu, þá er ekki að fara að finna sitt pláss. Ég ætla aðeins að fara yfir hvernig við startum, en það er sem sagt, ég læti ykkur vita þegar það eru 1 mínúti í start, svo læti ég ykkur vita þegar það eru 30 sekundur, og svo kemur bara byssuskot og ég segi go í leiðinni. Þannig að það er á byssuskotinu og go sem að þið megi fara á stað. Og það er ekki nýttalning, það er bara 30 sekundar viðvörun og svo skotið. Just a quick reminder of how we're going to start. I'll notify you when it's a 1 minute until we start. And then I'll say 30 seconds and then I'll just shoot. So you'll hear a gunshot. And me saying go. On the go and gunshot, that's when you can go. So it will be 1 minute, 30 seconds, and then time to go. 4 minutes till we start. 4 mínútur í start.
Nú eru 3 mínútur, 3 minutes. Við langar að biðja starfsmenn að taka niður borðana á milli tímahólfa. Starfsmenn mega fara og opna sitt hólf. Þá eru bara orðin ein heljarinn að lengja. Ég held þetta hafi verið einhverjir 500 metrar náðast. Staff members are just opening up the time slots so you can just squeeze into the box above you. There's no need to have big gaps in between. So those of you up front can move up front, further up, and we give more room to the people at the back. Það má sem bara færa sig framar, það þarf ekkert að hafa langt bil á milli og þá verður þetta einn stór ormur sem hann lykkjast hérna í átt að bænum áður en snúi við, komið aftur fram hjá þjóðbúrunum. Þar getið gripið með ykkur eða vatn af ef ykkar brotnar og haldið svo áfram hérna upp, byrjið á smá klifri og svo bara sólið ykkur nokkra klukkutíma. It will be about 500 meter long snake. You will head towards town before you turn back and pass the national flags again. Right by the national flags, we have the 2 information boys that are going to hand out spare poles. So if anyone breaks a pole on the first kilometer, you can grab a pole from them. And then on each drink station, we have a few extra poles. Now it's 1 minute till we start. 1 mínúta í start. Eru ekki allir tilbúnir í þetta? Everyone ready? Can you hear me at the front? Raise your hands. Yes. Can you hear me at the back? Raise your hands. Oh, they can hear me better at the back, I think. Only 2 at the front that can hear me. 30 seconds. 30 sekundur. Go! You can see the snake starting to turn around. Ormurinn að byrja. Hér koma fyrstu menn, first skiers, passing the flags. Koma svo! Up, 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 up. Koma svo! Hey, kom on, hvetju henni áfram. Can I hear you? Cheer them on.
Stærsti partur snáksins núna þarna í beyginni. Biggest part of the snake is doing the turn right about now. And when they start climbing, they might start spreading out a bit. Þau byrja sannlega að teygja sér upp, teygja aðeins úr sér hérna í klifrinu upp á hæðina.
Nú eru 20 mínútur í að við startum 25 kilometrum. 20 minutes till we start the 25-kilometer race. For those of you that want to practice or test your skis, there is a training track down by the shipping containers. Þau ykkar sem vilja aðeins hita upp og æfa sig, þá æfingarspor niður við gámana, fyrir neðan. Startið ekkert sérstaklega lokað, en ég ætla að biðja ykkur að vera ekki að fara alveg upp á startlínu og alls ekki yfir. Það borði fyrir og það ekki ástæðu lausu. Ef þið farið yfir þá bara byrjar tíman ykkar þá og þið fáið svona cirka hálftíma lakari tíma en annars. The start area is not closed off, so if anyone goes in there, it's not for going back and forth and training. The training track is below by the shipping containers. If you go into the start area, don't go anywhere near or definitely not across the start area, because that starts your time. And you will get about 30 minutes worse time for your 25 kilometers than otherwise. And that's completely your own fault if you cross the line, and nothing we can do about it. So just stay away from the start line until we say it's 15 minutes till we start, and get the correct great time you deserve. "40 minutes till we start." 40 mínútur í start. Fyrstu menn í 50 hafa nú þegar farið fram hjá fyrstu drykkjarstöð. Þau ykkar sem eru með einhvers konar súper sjón, það gæti alveg fara að glitta í þá í hálsunum ef þið horfið inn dalinn upp á heiði eins og það kallast, sem þá í rauninu bara fyrir utan skíðaskálan, beint til vinstri og í fallegu hvítu skálina þar. Þá sést sporið liggja og það ætti ekki að vera langt þar til. Gott þeir ekki bara þar í núna, einn eða tveir. Ég semst með þessa super sjón og þar eru fyrstu menn komnir, leiðin upp hálsinn. First skiers in the 50 kilometers can be seen now. They've already passed the first feeding station. And if you look to your left, if you stand outside the ski hut, into the beautiful white bowl at the top of the valley, you will see a little track. And those of you with good eyesight, like myself, you can see first skiers starting to climb up that little hill. So they are moving fast. Should be back here in just over 2 hours, 2.5 roughly. Það ætti ekki að taka fyrstu menn nema rétt rúma 2 tíma, 2,5 kannski, að klára þessa 50 kilometra. Þannig að það líður ekki á löngu þar til þeir fara að sjást aftur bara í markinu.
Ég var að sjálfsögðu bara að ruggla hérna rétt á hann. Við startum klukkan 10. Þannig að það núna hálftími í start. 30 minutes till we start. Þegar maður þarf að halla sér hálfrútum glugga til að sjá hvað klukkan og hvað langt í start, þá fyrir alltaf hvolf. I was just mixing everything up earlier. It's half an hour till we start the 25 kilometers. I have to lean out a window and look at the time upside down, so I got it all wrong in my head. My fault, sorry. Hope you didn't stress too much about it. We'll start the 25 kilometers in half an hour. Hálftími þar til við byrjum 25 kilometrana. Það verður sama system og á 50 kilometrunum. Ég læti ykkur vita með 5 mínútum, svo mínúta, 30 sekundur og svo bara skjótum við ykkur á stað. Fatageymslan hérna til vinstri, þeir lappið inn í startið, inn í rásmarkið og þær passa upp á fötina meðan þeir lappið. Þau ykkar sem vilja vera með tónlist í eyranu, það má bara vera með tónlistina í öðru. Þið verðið að heyra umhverfisljóð og í öðrum skíðamönnum í kringum ykkur. Þannig að það má bara vera með tónlist í öðru eyra. Og svo auka stafir ef á þarf að halda, bæði hérna fyrir ofan og á drykkjarstöðum. We'll start with the same system as the 50 kilometers. I will notify you when there's 5 minutes till we start. And a minute, 30 seconds, and then we just shoot you off. So there's a gunshot that starts you after 30-second warning. There's no countdown. The clothing area is on your left-hand side when you walk into the start area. You can just drop off your bags now or on your way into the start. For those of you that are lucky enough to break a pole, we have some spare poles that you can have, or you can borrow. Please give them back after the race. Both by the national flags and then up on the other drink stations. En 30, sannlega minna. Nei, 30 mínútur í start, 30 mínútur start, 30 minutes.
Nú eru fyrstu menn í 50 km komnir vel fram hjá annarri drykkjarstöð og voru að fara yfir Fellsháls svo kallan sem þá ofan í Engidalinn. Þannig að þeir eru bara eiga ekkert langt í að vera komnir bara út að Stein sem svona dálítið markið þar sem að brautin snýr og maður snýr tilbaka. Þannig að þeir eru fyrstu menn að detta í Engidalinn. Þeir eru á blússandi ferð, greinilega góðar aðstæður, veðri gott og snjórinn bara fín. First skiers in the 50 km race have already passed the second feeding station. They were crossing a pass that we call Fellsháls, and it means they are probably about now heading into Engidalur Valley, which is where they will sort of cross the valley before turning around and heading back towards us. So they are moving fast today. Conditions are great, and yeah, we should see them not too long after we start the 25 and 12.5 km race. Það eru 20 mínútur þar til við hefjum leika í 25 kilometrunum. Around 20 minutes till we start the 25 km race. We will start the 12.5 kilometers 10 minutes after, so half an hour till we start the 12.5 kilometers. When you line up for the start in the 25 kilometers, there's no designated time slots, but if you think you will be amongst the first, you will line up at the front and then sort of just move further back along the line depending on how long you think you'll take. And those of you that are going for the 12.5, you can start going into the start area if you want before we start the 25, but then just line up at the back and then you'll move forward. Við munum raða okkur í startið á svipuðum nótum eins og í 50 kilometrunum, en það eru engin föst tímahólf eins og voru þar. Þannig að þeir sem telja sig vera með bestu mönnum í 25 kilometrum, þið farið þá bara fremst og svo færið ykkur lengra aftur eftir því sem að þið teljið og færið ykkur svo framar þegar leið 25 fyrir á stað. We start 25 kilometers in about 13 minutes. 13 mínútur þar til við byrjum 25 og 23 þangað til 12.5 fyrir á stað. And 23 minutes to 12.5 starts.
Þá eru 15 mínútur í start hjá 25 kilometrum. 15 minutes till we start the 25 kilometers. 12.5, we'll just start 10 minutes after. So instead of repeating constantly 2 times, you just know there's always 10 added minutes to the time I say for the 25. 12.5 hef ég leik 10 mínútum eftir að við störtum 25. Þannig í staðin fyrir að vera endalaust að endurtaka mig með tíma, þá bara bætið þið 10 mínútum við tímana sem ég er að tala um fyrir 25. Þannig eftir korter störtum við 25 kilometrum. 15 minutes till we start the 25 kilometers. Ég minni fólk á að vera alls ekki að fara yfir ráslínuna. Þá setið tíman ykkar í gang. I remind people, do not cross the starting line. It will start your time, so you get at least 10 minutes worse time than you should get. So don't be the line until we say start. Þannig ekki vera að fara yfir rásmarkið fyrir en við störtum keppninni. Þá eru 10 mínútur í start. 10 minutes till we start the race.
Biggi, skiptu svo yfir á 2 í talstöðinni í turninum. Biggi, viltu setja talstöðina númer 2? Ég minni á að þegar þið raðið ykkur upp í startinu, þá eru 8 spor. Það er að gera að nota þau öll. Það eru 8 spor alveg hérna fyrsta kílómetrinn. Þar til við erum búin að snúa við og komið eftir frá hjá fánanum. Það er að gera að nota þau og hafa bara breiða stuttaröð, frekar en langa og mjóa. In the start and for the first kilometers, we've got 8 tracks. So we should just use them all, rather than having a long and narrow worm snaking around. We'll have a short, fat one. It's my assistant here, Hlynur. Short and fat. So use all the 8 tracks, and then it narrows down to 6 after the first kilometer, and it's 4 throughout the race, at least 4. We start 25 kilometers in 5 minutes, 5 mínútur, þar til við hefjum 25 kilometra, and 15.5, korter í 12.5. 5 minutes till we start. 5 mínútur í start. Það eru bara nokkrir hlutir sem ég ætla að minna ykkur á. Þeir sem ætla að nota RaceMap appið,
Það þarf að vera kveikt á því og í bakpokkunum, ekki hafa síman í makkinu eða slökkt á appinu, þá gerir það ekki neitt. Ef þið brjótið staf, þá er hægt að fá stafi lánaða á drykkjarstöðum og hérna við fánana eftir fyrsta kílómetrinn. Og ef þið eru með tónlist, þá bara hafa í öðru eyranu. Þið verðið að heyra í fólki og umhverfisljóðum í kringum mig. Wow. Few things to remember. If you have the race map app, you need to turn it on before leaving, and you need to have the phone on you. It's of no use in your backpack here at the finish area, or with the phone turned off, or the application turned off. So turn it on and put it in your backpack. If you break a pole, you can borrow a pole at the feeding station or buy the flags after the first kilometer. But best is not to break a pole. But you know of it. If you break a pole, you can borrow one. And if you have music, you can have music in one ear, but you need to hear things around you. You need to hear the surrounding noises, other skiers, and anything happening. Be aware at all time. Nú er 1,5 mínúti start, 1.5 minute till we start the 25 kilometers. Thirty seconds, 30 sekundur, svo kemur bara hvellur. Next thing is a gunshot when you start the race. Go! Þá eru bara innan við 10 mínútur í 12,5 að gera að raða sér í startið. Less than 10 minutes till we start the 12.5. So time to get into the start area and line up. Þá eru fyrstu menn í 25 að koma hérna fram hjá okkur. First skiers in the 25 kilometers. Skål altså! Hvetið þið áfram. Cheer them on.
Þá eru 5 mínútur í start hjá 12,5 kilometrum. 5 minutes till we start the 12.5. Heyriði í mér hérna fremst í 12,5. Réttu upp hend. Já. Þeir sem ekki eru komnir í markið, þá er að gera að koma sér fyrir. Those of you partaking in 12.5 kilometers, it's about time to head into the start area. 5 or 4 minutes till we start. 4 mínútur í start. Í þessum hópi eru nokkri valenkunnir og velþekktir skíðamenn, bæði svigskíða og göngu. Minn uppáhaldsskíðamaður, afi, er hann mættur? Gulli Jónasar, ertu komin í hópinn? Heyrir ekki neitt, þarna er hann. Hann er nummer 88 ára gamall. Við viljum hvetja hann öll alveg ekstra mikið áfram. Júhú! Við munum starta 12,5 líkt og hinum vegalengdunum. Ég læti ykkur vita þegar það er mínúta í start, svo segi ég 30 sekundur og svo kemur byssuskotið og þá farið á stað. We'll be starting the 12.5 just like the other distances. I'll let you know when there's 1 minute and then 30 seconds and then a gunshot. 2 minutes till we start. 2 mínútur í start. Ein mínúta. 1 minute. Þrjátíu sekundur. 30 seconds. Go!
Það voru fyrstu menn í 12,5, eða fyrsta kona, fyrsta menn eða kona, eða konur að koma hérna fyrir ofan fánana. First skiers in the 12.5, passing us by the flags.
Já. Hér kemur keppandi nummer 93 að ljúka keppni í 12,5 kílómetr. Engin annar en bróðir keppnistjórans. Finishing his 12.5 kilometers, Óskar Jakobsson. Nú eru fyrstu menn í 50 kilometrum komnir fram hjá síðustu drykkjastöðinni, Búrfelli 2, þannig að þeir eiga bara einhverja nokkra kilometra eftir. Þeir væntanlega eru að stefna á Viðfellshálsinn, koma svo í rennsli hérna niður. Þannig að ég myndi búast við fyrsta fólki úr 50 kilometrum bara einhvern tíðan rétt rúmlega, kannski korter 20 mínútur yfir. Og sennilega verða bara 25 kilometra fyrstu menn og konur þar á sama stað, á svipuðu leiti. Þannig að fyrstu keppendur úr 25 og 50 ættu að fara að koma í mark bara eftir korter 20 mínútur. Fyrsti keppandi 12,5 er náttúrulega komin í mark eins og við sáum. Ekki hefur sést til næsta, en þeir hljóta að fara að detta hérna fram á hæðinni rétt bráðum. First skiers in the 50-kilometer race have passed the last feeding station, where the first skiers in 25 are probably around the same time. So we're expecting first skiers from the 25 and 50 kilometers to arrive down here in about 15-20 minutes. First skier in the 12.5 has already
entered the finish area, and the second competitor in the 12.5 is right on the hill right above us. I think it is Hrefna Dís, the daughter of one of the time masters, so no need to tamper with her time this time. She'll do it by herself as always. Mér sýnist þetta er Hrefna Dís þarna fyrir ofan, ekki alveg örugsamt, en hún er að klára 12,5 og svo fara þau að tínast hérna ofan að hæðinni úr 12,5 kilometrum. Þá hérna Hrefna nálgast markið. Hrefna Dís finishing her 12.5 kilometers, closing in on the finish line. Hún kom ekki, ó. Hér kemur hún Hrefna Dís í markið. Hrefna Dís finishing first woman to finish 12.5 kilometers. Og hér eru næstu keppendur í 12,5 að tínast inn í markið. Og er það keppandi númer 74 sem kemur í mark, Jón Haukur Vignisson. Og hér er að koma keppandi númer 20, Jens Ingvar Gíslason, finishing 12.5. My cousin, Jens Ingvar. Og það er þann Geir, keppandi númer 87. Geir að klára 12,5 kilometra, Harpa Sigríður Óskarsdóttir. So first skier, news from the first skiers in 50 kilometers. They're about 5-6 minutes away. 5-6 mínútur í fyrstu keppendur í 50 kilometrunum. Ætti að fara að sína sig hérna á hæðinni fyrir ofan bara. Hvaða hverju?
sínum. Hér er það Hákon Ari og Frosti Gunnarsson, hörku endasprettur, finishing their 12.5. Tight race for the boys from the local ski club. Hákon Ari and Frosti Gunnarsson finishing 12.5. Og hér er að klára 12,5 kilometrana, einn af Teitsson bræðrunum sýnist mér. Finishing the 12.5 kilometers, skier number 11, keppandi nummer 11, að klára 12,5 kilometrana. Ás Teitur Andrason, já það er Andra bræðirnir, ekki Teits bræðirnir.
Hér að klára 12,5 kilometrana. Nokkrir keppendur sem koma í röð. Finishing 12.5 kilometers. Keppandi númer 13. Sýnist mér. Skier number 13. The brother of Ástheitur, Óðinn Andrason. Bróðir hans Ástheits. Óðinn Andrason finishing 12.5. Þar á eftir koma svo tveir til viðbótar. Keppendur númer 18 og keppandi númer 22 sýnist mér. 72, þetta eru Eyþór og hann Albert. Eyþór í númeri 72 sem einnig bílnúmer Avans, Ella Sveins, held ég bara frá upphafi. Þannig að hann vel merktur í dag, í góðu númeri. Og hér við má sjá keppandanúmer 70, finishing 12.5 kilometers, skier number 70, María Kristín Ólafsdóttir, að klára 12,5 kilometrana. Hér má sjá fyrsta keppandi úr 50 kilometrum í brekkunni fyrir ofan okkur. Sýnist þetta vera fyrsti keppandi úr 50. I think first skier in the 50 kilometer race coming down the hill right above us. About to take the big U-turn before coming back into the finish area. Þetta fyrsti keppandi úr 50. Ég held þetta sé hann Ilja Tjernuhúsov. Ilja Tjernuhúsov að klára 50 kilometrana sýnist mér. Eflaust ekki langt frá brautarmeti. Hér kemur keppandi úr 50 kilometrum, finishing the 50 kilometers, closing in on the finish line, alveg að renna sér hérna inn á marksvæði til okkar, hvetja hann áfram, gefa hann gott klapp, heljarinn afrek að klára 50 kilometra, vel gert, finishing is 50 kilometers. Ilja Tjernuhúsov að klára 50 kilometra. Ilja Tjernuhúsov finishing his 50 kilometers. Well done. Hér að klára 12,5 kilometrana. Keppandi nummer 46, bib number 46. Stefán Gíslason að klára 12,5 kilometrana og Askur Freyr Andrason finishing 12.5 kilometers. Og hér það Bríet Geirsdóttir að klára 12,5 kilometrana, finishing the 12.5 kilometers. Bríet Geirsdóttir. Gefið henni gott klapp, vel gert. Svo það hérna Indriði og Þórey, fasta æla þeirra, Ólafur,
finishing their 12.5 kilometers. Indriði Hauksson, Þórey Björk Helgadóttir og fast á hæla þeirra, nummer 72, kemur Ólafur Róbertsson og Karvel Geirsson að klára 12,5 kilometrana, finishing their 12.5 kilometers. Ólafur Róbertsson og Karvel Geirsson. Svo er keppandi nummer 86, Jakobína Guðmundsdóttir, finishing 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometra, Jakobína Guðmundsdóttir. Svo er það Ditti, Kristinn Ísak Arnarsson, finishing 12.5 kilometers, Kristinn Ísak Arnarsson, or Ditti as we like to call him. Hér fyrir ofan sýnist mér glitta í fleiri keppendur úr annarkvort 25 eða 50 kilometrunum. Koma hérna á fullu farti niður brekkuna ásamt fleiri keppendum úr 12,5. Hér kemur í keppandi Dagný Sveinbjörnsdóttir, keppandi nummer 40, finishing her 12.5 kilometers. Dagný Sveinbjörnsdóttir, the wife of Heimir, the information guy. So give her a loud cheer. If it wasn't for her, you would get no information because her husband would have to be skiing. Hér má sjá nálgast næsta keppanda að klára annarkvort 50 eða 25 á hörku endaspretti. Blússar hér fram úr hörku endaspretti bara mitti þar sem að klára 12,5, finishing his 25 kilometers. Fyrsti skíðamaður úr 25 kilometrum, nei 50 kilometrum, þetta er Aleksandr Paczynski, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, annar maður Aleksandr Paczynski. Hér má sjá hann Elvar Björn Ólafsson nálgast markið eftir 25 kilometra, finishing his 12.5 kilometers. Elvar Björn Ólafsson. And finishing 50 kilometers. Finishing 25 kilometers, Oddgeir Arrestedt. Þar á eftir Bryndís Indiana að klára 12,5 kilometrana, finishing 12.5. And Victoria Davidsson finishing her 12.5 kilometers að klára 12,5 kilometra. Og hér er keppandi nummer 7, Victoria Davidsson, að klára 12,5, finishing her 12.5 kilometers, Victoria Davidsson.
og Duffy hann kom bara lappandi. Hér eru það Ragnhildur Jónsdóttir og Auður Hörn sem að klára 12,5 kilometra, finishing their 12.5 kilometers. Ragnhildur Jónsdóttir and Auður Hörn Freysdóttir. Svo sýnist mér glitta í þriðja keppanda jafnvel úr 50 kilometrum hérna fyrir ofan. Kemur á fleygiferð niður brekkuna. Hér að klára 12,5 kilometra, finishing her 12.5 kilometers, Hafdís Höskuldsdóttir sem hefði það eitt að markmiða rústunum Daví frænda mínum og það hefði tekist, vel gert Hafdís, finishing 12.5 kilometers. Og hér að koma þriðji maður í 50 kilometranum, sýnist mér. Á harða spretti, Snorri Einarsson að klára 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Snorri Einarsson. Gefum nú gott klapp. Sólbrendur og sæll. Snorri Einarsson, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Og fast á hæla honum kemur Guðfinna Hreiðarsdóttir, klárar þetta með stæl, finishing her 12.5 kilometers, Guðfinna Hreiðarsdóttir. Og hér má sjá hann Dagur Ingi Viðarsson, finishing 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometrana, Dagur Ingi Viðarsson. Anna Bargiel, finishing 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometrana. Anna Bargiel, vel gert, well done. Hér koma þær tveir á harða sprett, hvílíkur endasprettur, hörðkeppni, finishing 12.5 kilometers in a tight race. Hadrian Corning and William Falls. What a tight race. Who beats? Oh, well done. I think they agreed on coming across the line together.
Hér má sjá Eddu Lind Guðmundsdóttir koma í mark úr 12,5 kilometrum. Finishing her 12.5 kilometers. Finishing her 12.5 kilometers. Edda Lind Guðmundsdóttir að klára 12,5 kilometra. Svo er það engin önnur en Birna Sigurðardóttir, alpagreina drottning með meiru. Hér sýnist við vera að koma í mark, fyrsti keppandi í 25 kilometrum, finishing is 25 kilometers. First skier, Stephen Gromadka, the local ski coach, að klára 25 kilometra, fyrstur manna, engin annan en Stephen, sem tekur væntanlega kollnís á endalínni. Finishing is 25 kilometers, the local ski coach, Stephen. Þar á eftir kemur keppandi nummer 91, Jón Karlsson, að klára 12,5 kilometra, finishing is 12.5 kilometers, in style, Jón Karlsson. Hér nálgast hún Hanna Þóri Björnsdóttir, markið, klára 12,5. Sennilega mun ekki fá að lifa það að heyra hættana Birnu Sigurðardóttir monta sig yfir að hafa verið á undan. Hanna Þóri, finishing her 12.5 kilometers. Hanna Þóri Björnsdóttir að klára 12,5 kilometrana. Hér kemur hún Þórhildur Ólafsdóttir, finishing her 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometra. Þórhildur Ólafsdóttir. Og svo kemur hérna hörku endasprettur á milli Davíðs Hjaltasonar og Péturs Arnar Sigurðssonar. Ég er nokkuð viss að hann Davíð næri ekkert á endalínuna á þessum hraða, þannig að Pétur á góðan séns með að ná honum. Finishing their 12. Já, Pétur kemur þarna í munaði litlu. Finishing their 12.5 kilometers, Pétur Örn en Davíð Hjaltason. Svo kemur hérna keppandi nummer 31, sýnist mér. Sigrún Melax að klára 12,5 kilometra, finishing her 12.5 kilometers, Sigrún Melax. Og þar á eftir í hörku keppni má sjá Annette Wolf og Mörtu Sóley Lindsdóttir, finishing their 12.5 kilometers, Annette Wolf and Marta Sóley Lindsdóttir. Detlef Mutz, finishing his 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometrana, eru hérna Marta Sóley, Annette Wolf og Detlef Mutz. Hér má svo keppanda úr 25 kilometrunum, finishing her 25 kilometers, first woman, Caroline Ören, að klára 25 kilometrana, fyrst kvenna. Og þar á eftir kemur keppandi nummer 57, Dagmar Viðarsdóttir, að klára 12,5 kilometra, finishing her 12.5 kilometers, Dagmar Viðarsdóttir.
Hér kemur keppandi nummer 76, Sveinn Arnarsson. Captain Sveinn Arnarsson, finishing 12.5 kilometers in style. Klárar þetta með stælan Svenni og hendir sér í markið fyrir framann læknin. Ég veit ekki hvort hann býst við einhverju aðstoð. Og svo kemur keppandi nummer 28, Yngvi Guðmundsson. Finishing is 12.5 kilometers, Yngvi Guðmundsson. Og þar á eftir keppandi nummer 30, skier number 30, finishing is 25 kilometers, að klára 25 kilometrana, Mark McLachlan. Hér nálgast markið Árni Ívarsson og Sigríður Sigurðardóttir, fast á hæla hans. Árni tekur þetta létt hérna síðustu metrana. Finishing is 12.5 kilometers. Árni Ívarsson and Sigríður Sigurðardóttir. Hér kemur í mark að klára 50 kilometra, finishing is 50 kilometers, Karl Gunnar Skjönsfjell. Karl Gunnar Skjönsfjell að klára 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Gefa henni gott klapp. Hér nálgast markið Sólrún Geirsdóttir, finishing her 12.5 kilometers, Sólrún Geirsdóttir, og fast að hæla hennar það María Grafnings, fyrsta kona til að ljúka 50 kilometrum, first woman to finish her 50 kilometers, María Grafnings. Gefið henni gott klapp. Vel gert, stelpur. Woo! Hér hún Guðrún Helga Jónasdóttir að nálgast markið. Hún að klára 12,5 kilometra. Finishing her 12.5 kilometers. Guðrún Helga Jónasdóttir að klára 12,5 kilometra. Vel gert.
Svo markið hópur af fólki, bæði úr 12,5, sennilega líka úr 50 eða 25. Closing in on the finish area now is a group of skiers mixed from all distances. You can see some from 12.5 and others from either 25 or 50. Hér koma einna hnífjöfn í markið, að klára ýmist 12,5 eða 25. Þetta sýnist mér vera 95 og Ian Boyd og Olivia Boyd finishing together. They're 12.5 kilometers. Þar á eftir kemur hann Einar Birkir sem að klára 25 kilometrana. Finishing is 25 kilometers. Einar Birkir. And Jórunn Rothenborg og Guðrún Helga Jónasdóttir voru þarna komið í mark líka ár 12,5. Guðrún Ragnar Hreinsdóttir klárar 12,5 einnig. Og svo það Marta Pálmadóttir að nálgast markið úr 12,5 kilometrunum. Finishing her 12.5 kilometers, Marta Pálmadóttir. Og hér að nálgast markið úr 50 kilometrunum, Dagur Benediktsson, finishing his 50 kilometers, Dagur Benediktsson, gefa hann gott klap. Svo það keppandi nummer 24, Brynhildur Benediktsdóttir og keppandi nummer 48, Sólrún Sigurðardóttir, finishing their 12.5 kilometers. Arndís Magnúsdóttir, finishing her 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometra. Og svo það keppandi nummer 69, Einar Geir Jónasson, finishing 12.5 kilometers. Fast á hæla hans það Ólöf Anna, finishing 12.5. Og Helga Aðalsteinsdóttir, að klára 12,5 kilometra. Hér nálgast markið keppandi nummer 33, Kassia Eriksson, finishing her 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometra, ekkert verið að taka neitt af þessu. Keppandi nummer 33, bib number 33, Kassia Eriksson. Hér það keppandi nummer 36, að klára 12,5, finishing her 12.5 kilometers. Katarzyna Madzinska, að klára 12,5 kilometra, finishing her 12.5 kilometers. Svo má sjá hér keppanda úr 25 kilometrum,
finishing is 25 kilometers. Václav Mraz að klára 25 kilometra. Hér kemur keppandi nummer 47, finishing is 25 kilometers, bib number 47, Simo Suksilainen að klára 25 kilometra, finishing is 25 kilometers. Second woman to finish 50 kilometers, Anouk Favre-Picon að klára 50 kilometrana, vel gert. Og þar á eftir kemur keppandur 25 kilometrum, finishing is 25 kilometers, Jan Knittl að klára 25 kilometra. Vel gert, koma svo. Hér kemur engin annar en Sveinbjörn Orri Heimisson sem að klára 25 kilometra, finishing is 25 kilometers, Sveinbjörn Orri Heimisson. Svo kemur hérna hörku endasprettur út í braut, gaman að fylgjast með honum. Þar á undan eru að klára úr 12,5 kilometrunum sínist mér. Kemur Guðrún Sigríður Ágústsdóttir afsakið, hún að klára 12,5 og tekur fram úr henni hérna Bob Gray, finishing is 25 kilometers, að klára 25 kilometrana, kemur Bob Gray. Þar á eftir kemur Selina Gasparin and Kristína Axelsson. Tight race, finishing their 50 kilometers. Selina Gasparin and Kristína Axelsson. Hér kemur svo Árni Einar Gíslason úr 25 kilometrum, finishing is 25 kilometers. Einar Árni Gíslason afsakið, bróðir hans nýkominn í mark úr 50 kilometrunum, Einar Árni Gíslason. Hér að nálgast markið úr 50 kilometrum, finishing is 50 kilometers, Kato Riste að klára 50 kilometra, gefa honum gott klapp, finishing is 50 kilometers.
Hér kemur í mark úr 12,5 kilometrum, Þorkell Breki Gunnarsson. Finishing is 12.5 kilometers, Þorkell Breki Gunnarsson. Gefa honum gott klapp, verið klára 12,5. Vel gert. Hér að klára 12,5 kilometra, finishing úr 12.5 kilometers. Herdís Guðjónsdóttir að klára 12,5 kilometra, vel gert. Hér kemur hann Guðmundur Rafn Kristjánsson í mark, finishing 25 kilometers, að klára 25 kilometra, Guðmundur Rafn Kristjánsson. Átti greinlega ekkert í dóttur sína sem er löngu komin, en vel gert Muggur. Svo kemur hérna hópur af góðu fólki, þar að klára 25 kilometrana, Lindsey Bengtsson. Þar á eftir kemur engin annar en hann afi minn, 88 ára gamall, elsti keppandinn í keppninni þetta árið. Finishing is 12.5 kilometers. My grandpa, 88 years old, the oldest skier in the race this year. Following them, his granddaughter Laura Margrét, Sigríður Laura, his daughter, all finishing 12.5 kilometers. And Paul Katsiora, finishing is 25 kilometers. Að klára 25 kilometrana var Paul Katsiora. I challenge all the elite skiers that have just finished their 50 kilometers to race in the 12.5 kilometers when they're 88 years old and do better. Hér má sjá nálgast markið, keppandur nummer 97, hann að klára 50 kilometrana. Átti greinilega ekkert í son sinn sem er löngu kominn. Gísli Einar Árnason klárar hér 50 kilometrana, vel gert. Svo það keppandi nummer 37, Sigríður Kjartansdóttir sem er að koma í mark úr 12,5. And finishing 50 kilometers. Börje Gamst að klára 50 kilometrana og fasta hæla hans úr 25 kilometrum. Jan Erik Hammervoll að klára 25 kilometra. Nú fyrir að styttast í verðlaunaafhendingu. Hér er komið mark úr 25 kilometrunum, Hildur Karen Jónsdóttir. Klukkan 12 hefjum við verðlaunaafhendingu fyrir 12,5 kilometrana og blómaafhendingu fyrir 50 kilometrana. Þannig að það er bara eftir 5 mínútur. In 5 minutes at 12 o'clock we'll have the flower ceremony for the 50 kilometers and the award ceremony for 12.5 kilometers. Hér er að koma í mark eftir
50 kilometra, Jakob Danielsson. Og þar á fasta hæla hans koma úr 12,5 Per Ólaf Lande, finishing is 12.5 kilometers. Og Marta Ernstóttir að koma í mark úr 25 kilometrum, finishing úr 25 kilometers. Ja, Pétur. Hér klárar keppni í 50 kilometrum, finishing 50 kilometers, Sulo Manninen að klára 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Hér nálgast markið Sigurður Arnar Hannesson að klára 50 kilometra, finishing is 50 kilometers, Sigurður Arnar Hannesson. Vel gert Sigurður, gefa hann gott klapp. Svo nálgast hér markið úr 25 kilometrunum, Mike Ivey, finishing is 25 kilometers, Mike Ivey, gefa hann gott klapp. Vel gert, well done. Svo það Ólafur Thorlacius Árnason sem að klára, og Einar Ólafsson, Einar hefur hann Óla í þessu, var á eftir honum á fimmtudaginn. Einar Ólafsson klára 50 kilometrana og þar á eftir Óli Toll, Ólafur Thorlacius Árnason, both finishing their 50 kilometers. Svo má sjá hér keppandar nummer 1 úr 12,5 kilometrum, finishing her 12.5 kilometers. Louise Pansert að klára 12,5, finishing her 12.5 kilometers. Hér að klára 50 kilometra, Arnar Ólafsson og John Downing, finishing their 50 kilometers, Arnar Ólafsson and John Downing. Þá ætlum við að hefja flower ceremony, blómaafhendingu fyrir 50 kilometra. A flower ceremony for the 50 kilometers. Verðlaunapallarnir eru hérna beint við hliðin á markinu fyrir framan húsið. Þannig að endilega komið og sjáið þessa miklu skíðasnillinga taka við blómanu sínum. A flower ceremony for the 50 kilometers. I'd like to ask the skiers to come up to the podiums. We'll start with the guys. In third place, Snorri Eyþór Einarsson í þriðja sæti. Í öðru sæti, second place, Alexander Paczynski. First place, í fyrsta sæti, Ilya Chernousov. I'd like to ask you guys to come up to the podium and accept your flowers. Þetta voru sem sagt verðlaunahafar fyrstu 3 karlmenn til að klára 50 kilometrana. Það í þriðja sæti, third place,
Snorri Eyþór Einarsson, gefið hann gott klapp. Öðru sæti, second place, Alexander Paczynski. Og first place, í fyrsta sæti, Ilja Tjernjúsov. Gefið þeim öllum gott klapp. Vel gert, strákar, well done. These guys did really well. Amazing conditions today. And the full award ceremony for the 50-kilometer race will be at the cake buffet. Það verður sem sagt full verðlauna afhending fyrir 50 kilometrana í kökuhlaðborðinu á eftir. Thank you guys, well done. Time to head down and stuff yourself with cake. Þá það konurnar, and for the ladies, first 3 women to finish the 50-kilometer race. In third place, í þriðja sæti, Selina Gasparin. Selina Gasparin í þriðja sæti. Second place, í öðru sæti, Anouk Fevre-Picon. Kláraði önnur kvenna og í fyrsta sæti Maria Grafnings. First place, Maria Grafnings. Við förum svo beint í verðlaunaafhendingu fyrir 12,5 kilometra. Þannig að þeir sem tóku þátt í 12,5 með endilega fikra ykkur nær verðlaunapallinum. For those taking part in 12.5 kilometers, we'll go straight into the award ceremony for the 12.5. Okay, and for the 50 kilometers women's, first 3 ladies to finish. That's in third place, í þriðja sæti, Selina Gasparin. Selina Gasparin, þriðja sæti. I'd like to ask you ladies to step up to the podium. Second place, í öðru sæti, Anouk Fevre-Picon. Finishing second, Anouk Fevre-Picon. If you would step up to the podium, please. And first place, í fyrsta sæti, Maria Grafnings. Maria Grafnings, í fyrsta sæti, fyrst 50 km kvenna til að klára. Þá þær komnar á pallin. Í þriðja sæti, Selina Gasparin. Third place, Selina Gasparin. Second place, í öðru sæti, Anouk Fevre-Picon. Anouk Fevre-Picon í öðru sæti. And Maria Grafnings, first place. First place, Maria Grafnings í fyrsta sæti. Gefið henni gott klapp. Thank you ladies, you did really well. Well done. Þá ætlum við að vinda okkur beint í verðlaunaafhendingu fyrir 12,5 kilometra. For the 12.5 kilometers, we'll go straight into the award ceremony. Þá ætlum við aftur að byrja á köllunum. Þar var í þriðja sæti Jens Ingvar Gíslason. Í öðru sæti Jón Haukur Vignisson. Og í fyrsta sæti Óskar Jakobsson. Ef þið myndu vilja fikra ykkur nær verðlaunapallinum. Jú, jafnvel bara upp á hann. Third place, Jens Ingvar Gíslason. Second place, Jón Haukur Vignisson. And first place, Óskar Jakobsson.
Gefið þeim gott klapp. Vel gert, strákar. Þarna má sjá á efsta palli Óskar Jakobsson, bróðir keppnisstjórans, engin klíka þar á ferð, öðru sæti Jón Haukur Vignisson og þriðja sæti Jens Ingvar Gíslason, frændi minn. Þeir gera þetta alltaf sjálfstæðum. Þá er það komið að verðlaunaafhendingu kvenna fyrir 12,5, women's 12,5. Í þriðja sæti, third place, María Kristín Ólafsdóttir, second place í öðru sæti Harpa Sigríður Óskarsdóttir og fyrsta sæti, first place, Hrefna Dís Pálsdóttir. Við megum gjarnan stíga á pallinn, gjöru svo vel. María Kristín Ólafsdóttir, see you around. Þarna kemur hún skokkandi. Einhvað sem segir mér að hún sé úr mikill gönguskjóða fjölskyldu úr Árholtinu. María Kristín Ólafsdóttir. Eignum okkur hlut úr henni, þar sem foreldrarnir eru allavega annar ef ekki báðir ísfirskir. Þar á eftir er í öðru sæti Harpa Sigríður Óskarsdóttir. Ég held að hún eigi líka ágætis gönguskíðagen sem hafi verið að taka verðlaun. Og lokum er það Hrefna Dís Pálsdóttir í fyrsta sæti frá Ísafirði og dóttir tímatökumannsins. Það er sönnun að hún kom fyrst í mark. Það er til á mynd. Vel gert, stelpur, til hamingju. Allt stelpur sem munu láta mikið þessi kveið í framtíðin, held ég. Og svo minni ég á að kökulapurðið hefst seinna í dag niður í íþróttahúsi og þar verður full verðlaunaafhending fyrir 50 kilometrana og að sjálfsögðu nóg af kökum. Þá er að koma hérna í mark úr 12,5 kilometrum Þórey Dögg Ragnarsdóttir. Hér er að koma í mark úr 25 og 50, Jörg Bezold, finishing is 25, en Stefán Guðjónsson, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Hér má sjá koma í mark úr 50 kilometrum, Sturla Sæþer, nummer 467, finishing is 50 kilometers, Sturla Sæþer. Hér er að klára 25 kilometrana. Hér er að klára 50 kilometrana, afsakið. David Höglund, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, David Höglund. Og fast á hæla hans er það Eyjólfur Ingi Hilmarsson sem er að klára 25 kilometrana, finishing his 25 kilometers. Og svo má sjá hérna á harðaspretti, keppandur nummer 86. Hann er einmitt 65 ára í dag. Það er engin annar en bakarinn Árni Aðalbjarnarson sem á afmæli í dag. Vil ég óska honum til hamingju með afmælið og jafnvel bara syngja fyrir hann.
Og svo að klára hérna Helga Íri Starsny, kláraði 50 km, finishing is 50 km. Helga Flemmen, finishing her 25 km, að klára 25 km. Þar á eftir kom Magnús Eiríksson á hörkusprett, kláraði 50 km, finished is 50 km. En Guðmundur Páll Magnússon kláraði 25 km, finished is 25 km. En Brandi Stewart finished 50 km, að klára 50 km. Þar á eftir voru það Vignir Pálsson og Kerstin Lindqvist, finishing 25 km, sem kláruðu 25 km. Þarna var hann Sigvaldi Bergmann Magnússon að klára 50 km, finishing 50 km, Sigvaldi Bergmann Magnússon, en Juho Himanen sem kláraði 50, finished 50 km, Juho Himanen. Og Julie Trimble finished her 25 km, kláraði 25 km. Og svo kemur á hörkuspretti hérna í lokin úr 50 km, David Musil. Mikko Víren, finished 50 km, kláraði 50 km, Mikko Víren. Og svo nálgast þér markið úr 50 km, finishing 50 km, Berti Dunder, finishing his 50 km. Og 5 kilometrana. Svo þau að klára hérna úr 50 kilometrum, finishing 50 kilometers, Roberto Miselli að klára 50 og þar á eftir kemur Hege Karete Hamre, finishing her 25 kilometers, að klára 25 kilometrana. Svo má sjá nálgast til markið, annars vegar úr 25 kilometrum, Þorbergur Dagbjörnsson, úr 50 kilometrum, Gísli Harðarsson. Það er hann Gísli sem kemur á undan í mark, finishing is 50 kilometers, Gísli Harðarsson. And finishing his 25 kilometers, Þorbergur Dagbjörnsson. Svo það hér keppandi nummer 453, bib number 453, Uku Pettersson, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Og þar á eftir koma báður úr 50 kilometrum, finishing their 50 kilometers, Oddvar Rörstad and Per S. Hogan, að klára 50 kilometrana. Svo það Bryce Wing, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, Bryce Wing. Svo hann Jói Bakari að nálgast markið eftir 25 kilometra, the baker in town, or the other baker in town, we've already had one. Jóhann Dagur Svansson, klárar 25 kilometra. Og fast á hæla hans kemur Þóroddur Þóroddsson, sem klárar einnig 25 kilometra, finishing 25 kilometers. Þá hann Gunnlaugur Búi Ólafsson að klára 25 kilometra, finishing is 25 kilometers, Gunnlaugur Búi Ólafsson. Og fast á hæla hans kemur Jóna Lind Kristjánsdóttir, finishing her 25 kilometers, að klára 25 kilometra. Svo það keppandi nummer 132, það hann Vagn Kristjánsson að klára 25 kilometra, finishing is 25 kilometers, Vagn Kristjánsson and Jórun Jordan
kemur fast á hæla hans, finishing her 25 kilometers, að klára 25 kilometrana. Ethan Hughes, finishing 12.5 kilometers, að klára 12,5 kilometra, Ethan Hughes. Og hér er hann nálgast úr 50 kilometrunum, Birkir Þór Stefánsson, að klára 50, finishing 50 kilometers. Hér er að koma í mark úr 50 kilometrunum. Hér er að klára úr 50 kilometrum. Finishing their 50 kilometers. Birkir Þór Stefánsson og Helgi Reynir Árnason kláruðu hérna 50 kilometra and finishing their 50 kilometers as well. Kyle Sarasin. Átni Freyr Eliasson finished 50 kilometers, kláraði 50 kilometra. And Kristján Ásvaldsson kláraði einnig 50 kilometra, finished 50 kilometers. Hér er að raðast inn í markið úr 50 og 12,5. Þarna kláruðu 12,5 kilometrana Alice Bortóa and Jan Barta finished their 12.5 kilometers. Following them, Roman Cherkasov finished 25 kilometers. Turo Tero finished 50 kilometers. Hér er hún Úrsula að klára 25 kilometrana, finishing her 25, overtaking her last minute from the 50 kilometers. Tarko Kalamis finishing his 50 kilometers. Hér er að koma í mark úr 50 kilometrum, Kamil Satonski og Sigríður Bryndís Stefánsdóttir sem klára 25. Kamil var að klára 50 og svo hrúast þær hérna inn úr 25 kilometrunum. Sigríður Bryndís Stefánsdóttir, Anna Guðrún Auðunsdóttir og Teresa Ræten finishing their 25 kilometers, as well as Siglaug María Jónsdóttir og Valtýr Sigursson að klára 25 kilometrana.
Nú fer að líða verðlaunafningu fyrir 25 kilometra. Hún verður hérna fyrir framan húsið. Award ceremony for the 25 kilometers will happen at 12:30 in about 5 minutes. Eftir 5 mínútur verður verðlaunafning fyrir 25 kilometra og svo eru fyrstu rútur að leggja í hann bara niður. Þannig að þeir sem ætla að taka rútuna niður, þá eru fyrstu rútur að fara á stað, svo ganga þeir bara áfram í dag. First buses down from the ski area will be leaving shortly. For those of you that want to catch the bus, they're just filling up and then we'll head back down. Otherwise, award ceremony for the 25 kilometers in about 5 minutes, eftir 5 mínútur. Hér var að koma í... Hér að klára 25 kilometrana. Konráð Eggertsson finishing his 25 kilometers. Konráð Eggertsson, a local cross-country legend. Konráð Eggertsson að klára 25 kilometrana. Og þar á eftir koma Alexander Valsson og Heiðdís Ösp Agnarsdóttir sem að klára 12,5 kilometra, finishing their 12.5 kilometers. Svo kemur hérna hópur af góðu fólki, annars vegar úr 50 og hins vegar 25, Ásgeir Thoroddsen og Þórhallur Ásmundsson að klára 50 kilometrana, finishing their 50 kilometers, and Malin Kjær Jensen að klára 25 kilometra, finishing her 25 kilometers. Keppandi númer 27, Sigurlaug Hjaltadóttir, klárar hér 25 kilometra, finishing her 25 kilometers, Sigurlaug Hjaltadóttir.
Hér má sjá koma í mark úr 50 kilometrum. Pétur Oddsson og Ari Vendel. Ari Vendel klárar hérna 50 kilometra og Pétur Oddsson 25. Þar á eftir kemur Jón Mammerts, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Og Guðbjörg Rós Sigurðardóttir, finishing her 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Og hér má sjá keppandunum með 407, 407, Svava Jónsdóttir, klárar hérna 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Hér nálgast markið úr 25 kilometrum. Þóra Þórisdóttir kláraði 25 kilometra and finishing 50 kilometer. Roger Westling að klára 50 og þar á eftir kemur Teitur Jónsson í mark úr 25 kilometrum að klára 25 kilometra. Finishing is 25 kilometers. Teitur Jónsson. Og það er það Hrafn Þórðarsson sem kemur í mark eftir 25 kilometra, finishing after 25 kilometers, Hrafn Þórðarsson. Og þar á eftir að klára 25 kilometra, Daniel Ólafsson, finishing his 25 kilometers. Afhendingu í 25 kilometrum. Prize ceremony for the 25 kilometers. Starting now in front of the ski hut. Að hefjast núna fyrir framan skíðaskálan. Endilega fikra ykkur nær pallinum og fylgist með. Mig langar að kalla hérna upp að húsinu og að verðlaunapallinum. Efstu 3 karlana í hverjum flokki. Ég muni kalla ykkur alla að pöllunum og svo fyrir við í hvert flokk fyrir sig. I'd like to ask all the guys I'm about to name to come closer to the podium and then we'll go into the prizes for each group. Stephen Patrick Gromatka, Einar Birkir Sveinbjörnsson, Sveinbjörn Orri Heimisson, Mark McLachlan, Vaclav Mraz, Jan Knittel, Simo Sukselainen, Guðmundur Rapp Kristjánsson, and Paul Katsiora. Would you please make your way over to the podium, please? And Bob Gray, Mike Ivey, and Sigurður Gunnarsson, if you make your way over to the podium as well. Ef þið fikrið ykkur nú nær verðlaunapöllunum og þá hefjum við verðlaunaafhendingu fyrir kalla 25 kilometra. Kristín. Dúi. Góðu. Við hefjum þá leik á 13 til 34 á köllum. Þar í þriðja sæti. We're going to start with the age group 13 to 34-year-olds. In third place, í þriðja sæti, Sveinbjörn Orri Heimisson. Gefa honum gott klapp. Í öðru sæti, second place, Einar Birkir Sveinbjörnsson. Stórfrændans og átrúnaðargóð held ég bara. Og í fyrsta sæti, first place,
some random guy we've seen once in a while around the area, local ski coach, Stephen Gromadka. Í fyrsta sæti, Stephen Gromadka. Vel gert, strákar, well done. Give us a big smile. Hug and kiss. Vel gert, strákar, og takk fyrir. Þá ætlum við að fara í flokk 35 til 49 ára, age group 35 to 49-year-olds. Third place í þriðja sæti, Jan Knittel. Jan Knittel í third place, þriðja sæti. Second place, öðru sæti, Vaclav Mas. Vaclav Mas í öðru sæti, second place, Vaclav Mas. And first place í fyrsta sæti, Mark McLachlan. Mark McLachlan. If you guys would like to make your way over to the podium, step onto the podium, please. Do we have Mark McLachlan, Vaclav Mas, and Jan Knittel? If you're in the area, please make your way up to the podium. Dúi, kíktu inn. Dúi, kíktu inn. Þá ætlum við að hefja afhendingu. Third place, Jan Knittel í þriðja sæti. Second place í öðru sæti, Vaclav Mas and his wife accepting on behalf of Mark McLachlan. First place, Mark McLachlan. Give them gott klapp. Stelpur, klapp inn á fyrir þeim. Give them a good applause. Thank you. Þá komið á hópnum 50 to 65 ára, age group 50 to 65-year-olds. In third place, í þriðja sæti, Paul Katsiora. Paul Katsiora í þriðja sæti. Second place, í öðru sæti, Guðmundur Rafn Kristjánsson. Guðmundur Rafn Kristjánsson í öðru sæti. Og fyrsta sæti, Sukselainen. Do we have Simo in the area? There he is. Give him a gott klapp. Þarna má sjá í þriðja sæti, in third place, Paul Katsiora. Second place í öðru sæti, Guðmundur Rafn Kristjánsson. And first place, fyrsta sæti, Simo Sukselainen. Well done, guys. Og þá það síðast en alls ekki síst, karlar yfir aldri 66 ára, 66 ára eldri. Last but not least, age group 66 years old and above. In third place, í þriðja sæti, Sigurður Gunnarsson. Second place, öðru sæti, Mike Ivey. And first place, í fyrsta sæti, Bob Gray. If you guys are in the area, please step up to the podium. Endilega stíð á pall. Ef þið eru á svæðinu, þarna kemur Sigurður Gunnarsson, sem í þriðja sæti. Mike Ivey, second place. And first place, Bob Gray. Do we have Bob and Mike in the area? Óskum Sigurður Gunnarssoni til hamingju ásamt Bob Gray og Mike Ivey. Thank you very much, guys. Takk fyrir.
Þá það verðlaunaefning kvenna. Við ætlum award ceremony for 25 kilometers women. I would like to ask the following women to make their way over to the podium area. Við langar að biðja þess eftirfarandi konur til að fikra sig nær verðlaunapöllunum. Það Karolín Ören, Linda Rós Hannesdóttir, Hildur Karen Jónsdóttir, Lindsay Bengtsson, Barbara Kreisel, Hege Karete Hamre, Marta Ernsdóttir, Guðrún Kolbrún Ottested, Jóhanna Oddsdóttir, Helga Flemmen Inselset, Jórunn Jórdan og Sara Elín Svanlaugsdóttir. Ef þið viljið koma ykkur fyrir hérna nálagt verðlaunapöllunum, þá erum við að hefja verðlaunaafhendingu fyrir 25 km kvenna. Og við ætlum að byrja á hópi 13 til 34, age group 13 to 34 year olds. Þar í þriðja sæti Hildur Karen Jónsdóttir. Gefum nú öllum gott klapp. Í öðru sæti, second place, Linda Rós Hannesdóttir. And first place, í fyrsta sæti, Karolín Ören. Well done, girls. Give them a good applause. They just top 3 women in the age group 13 to 34 year olds. Third place, Hildur Karen Jónsdóttir. Second place, Linda Rós Hannesdóttir. And first place, Karolín Ören. Takk fyrir stelpur og vel gert. Og þá færum við okkur í aldurshópin 35 til 49 ára, age group 35 to 49 year olds. Þar í þriðja sæti, in third place, Hege Karete Hamre. Hege Karete Hamre in third place. Second place, Barbara Kreisel. Barbara Kreisel in second place. And first place, Lindsay Bengtsson. If any of you girls are in the area, please make your way over to the podium. There they are. Third place, Hege Karete Hamre. Second place, Barbara Kreisel. And first place, Lindsay Bengtsson. Do we have Lindsay in the area? And then it is Lindsay Bengtsson in third place. Barbara Kreisel, second place. And first place, Lindsay Bengtsson. Invisible. Thank you very much and congratulations, girls. Well done. Og þá það aldurshópurinn 50 til 65 ára, 50 to 65 year olds. Third place í þriðja sæti, Jóhanna Oddsdóttir. Second place í öðru sæti, Guðrún Kolbrún Ottested. Vel gert. Og í fyrsta sæti, Marta Ernsdóttir. First place, Marta Ernsdóttir. Gefum nú gott klapp til hamingju. Glæsilegt hjá okkur stelpur. Og þá komið að aldurshópnum 66 ára og eldri, 66 year olds and older, or above, rather. Í þriðja sæti, third place, Sara Elín Svanlaugsdóttir. Sara Elín Svanlaugsdóttir í þriðja sæti. Öðru sæti, Jórunn Jórdan. Jórunn Jórdan in second place. And first place, Helga Flemmen Inselset. If you ladies are in the area, please make your way to the podium. Ef þið stelpur eru hérna í grendinni, að megi gjarnan stíga á pall.
I'm guessing the ladies are recovering somewhere or already left for the cakes. If Helga Flemmen Inselset, Jórunn Jordan or Sara Elín Svanlaugsdóttir, if you're in the area, please make your way to the podium. Annars bara óskuðu þeim til hamingju og þær nálgast verðlaunagripina sína einhvers stað seinna. Takk fyrir og til hamingju allir verðlaunahafar í 25 kilometrum. Congratulations all winners in the 25 kilometers. Hér rennir sér í mark hún Elín Eiríksdóttir úr 50 kilometrum, finishing her 50 kilometers, Elín Marta Eiríksdóttir. Okay. Hér að koma í mark Gunilla Wikström, finishing 50 kilometers, Gunilla Wikström. Og Peter Farran, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Jakob Kinch, finishing 50 kilometers. Á eftir honum koma svo Peter Farran og Tore Svennevik, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Hér rennir sér léttilega í markið eftir 50 kilometra. Mattias Wellman, finishing with 50 kilometers easily. Hér kemur svo heil strolla af fólki úr 50 kilometrum, æsispennandi endasprettur, tight race, even after 50 kilometers, well done, koma hérna í mark, finishing their 50 kilometers, John Age Kvardal, Knut Hermann Ílen og Einar Hrafn Hjálmarsson, ásamt Thomas Eriksson, all finishing their 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Þar á eftir kom hann Erlendur Pálsson sem var að klára 25 kilometra og renna sér núna í mark, finishing 25 and 50 kilometers, Linda Udengard and Marco Erlicher, finishing their 50 and 25 kilometers. Svo koma hér tvær úr 25 kilometrunum, Guðrún Dögg Jóhannsdóttir og Íris Rækjel Latti að klára 25 kilometra, finishing their 25 kilometers. Hér að renna sér í mark Agnes Ósk Sigmundardóttir úr 25 kilometrum, Guðrún Dögg Jóhannsdóttir úr 25 kilometrum, Karolín Hanne Væmann úr 25 og svo þann að klára Vladislav Kalús, finishing 50 kilometers og Elvar Þór Bjarnason renndi sér í mark úr 25 kilometrum. Þar á eftir komu Kári Jóhannið eftir 50 kilometra, Börkur Már Hersteinsson klára 50 kilometra, léttur á fæti og tilbúin í næstu. Hér renna sér í mark eftir 50 kilometrana, Lene Peltonen, finishing 50 kilometers, Dilja Helgadóttir og Jyrki Peltonen, all finishing their 50 kilometers.
Hér að koma í markið úr 25 km, Hrafnhildur Hauksdóttir og fastahæla hennar, Baldur Þorsteinsson, finishing 25 km, að klára 25 km. Hér að koma í mark úr 50 km, rennir sér í markið, Rísto Súvíkas, 50 km, finishing, and Kjartan Þór Þorbjörnsson að klára 50 km. Og svo kemur hér, eftir 50 km, Illugi Fandal Birkjusson. Hér að klára 25 km, sýnist hann alltaf bakka í markið, Hákon Hermannsson, sennilega í fyrsta og eina skipti sem hann býður eftir honum bróði sínum, Unnari Hermannssoni, renna sér svo léttilega, eða ekki svo léttilega í mark eftir 25 km. Hér að klára 50 km, hlið við hlið í alvegskölum, finishing their 50 km, Æn Innó og Kati Innó að klára 50 km. Og þar á eftir kemur mark, keppandi númer 30, Rannveig Sigfúsdóttir að klára 12,5 km, finishing 12.5 km. Svo tætir hér í markið, finishing 50 km, að klára 50 km, Jón Björn Sigtrússon, ótrúlegt en satt að klára hann þetta, en það voru bara 25, ekki 50 eins og ég sagði fyrst. Hann klárar hérna 25 km. Svo að koma hér í mark úr 25 km, tengdapabbi yfir tímatökumanns, Magnús Valsson og Andi Vakave, finishing their 25 km. Vel gert, drengir. Svo þið að klára hérna 50 km sem að renna sig átt á markinu, finishing their 50 km, Petter Harris and Karin Palluts, Andi Vakeva, all finishing their 50 km, að klára 50 km. Fredrik Larsson finishes 50 km, klárar hérna 50 km. Og Jón Páll Hreinsson, bæjarstjórinn á Snapchat, klárar hérna 25 km. Svo rennir sér í markið strax á eftir honum, Einar Sturla Melniksen, klárar markið, Óskar 50 km og Sara Picard finishing 25 km. Svo kemur hérna keppandi 352, ótrúlegt en satt, Jón Gauti Jónsson tætir í gegnum markið, klárar 50 km. Karolin Tiernan finishing 50 km, að klára 50 km, Karolin Tiernan. Og þar á eftir kemur Svala Einarsdóttir og klárar hérna 25 km, finishing 25 km. Og hér rennir hann, gott ef þetta ekki, Jón Viggo Gunnarsson sem smellir sig hérna í markið eftir 25 km.
Og það er fast að hæla honum, keppandi nummer 135, Grétar Mar Steinarsson, finishing 25 kilometers. Kolbrún Björnsdóttir og Friðrik Már Gunnarsson koma einnig í mark, Kolbrún úr 12,5 og Friðrik Már úr 25 kilometrum. Og þar á eftir, keppandi nummer 495, Ville Solja, finishes 50 kilometers. Svo kemur Ásta María Sverrisdóttir og klárar hér 25 kilometra. Svo má sjá keppandur með 55 nálgast markið. Hún er að klára 25 kilometra, finishing her 25 kilometers. Sara Elín Svanlaugsdóttir afsakið. Hér kemur 357 sem er að klára 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, keppandi nummer 357, Baldur Hermansson. Svo kemur hérna Ástríður Elín Jónsdóttir úr 25 kilometrum og Alexei Panfilov, finishing 50 kilometers. Brynjar Tryggvason rennir sér hérna yfir markið, klárar 50 kilometrana, nei 25 ásækið, hann fyrir bara 50 á næsta ári, klárar 25 kilometra, Brynjar Tryggvason. Hér var að renna sér í markið, Knút Hegland sem finishing 50 kilometers og Bjarki Gíslason sem klára 50 kilometra. Bjarki Gíslason kom í mark eftir 50 kilometra og hér er að koma í markið, einnig eftir 50 kilometra. Henrika Bachmann, finishing 50 kilometers. Mona Hoya Sæter, finishes 50 kilometers og fast að hæla hennar, númerslaus maðurinn, rennir sér hér mark, Rúnar Bragason sem klárar 50 kilometra. Lári Evert, finishes 50 kilometers and 25 kilometers. Sigrún Sigurðardóttir, klárar hér 25 kilometra. Hér má sjá Gunnar Torfason koma fullum krafti í markið eftir 50 kilometra. Markstjórinn bíður eflaust spenntur eftir honum og þar á eftir klárar 25 kilometrana keppandi nummer 69, Ásdís Sigurðardóttir. Hér kemur Line Tung, finishing 50 km, klárar 50 km og þar á eftir keppandi nummer 182, Ragnhild Kalland, finishing 50 kilometers.
Kristen Graves finishing 25 kilometers, klárar 25 kilometra og þar á eftir keppandur nummer 29 finishing 25 kilometers, Veli Rautianen að klára 25 kilometra ásamt honum Gísla Hensi Dæman finishing 50 kilometers að klára 50 kilometra. Þar á eftir koma svo Gísli Reynisson og Vilmar Ben Hallgrímsson klára hérna 50 kilometra, vel gert drengir, finishing 50 kilometers. Hér nálgast svo markið úr 50 kilometrum, finishing is 50 kilometers, Petri Rólig að klára 50 kilometra og fast á hæla hans, Gunnlaugur Jóhannesson sem klárar hérna 25 kilometra, finishing 25 kilometers. Hér kemur í markið eftir 50 kilometra, Vladimir Borisov, finishing 50 kilometers. Svo er það Alexander Pavlov, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Og þar á eftir gönguskíða drottningin að vestan, Auður Kristín Ebenesersdóttir, klárar hérna 50 kilometra. Hér tekur hann Henrik Heinz fram úr henni Johanna Gracek. Hann að klára 50, finishing 50 kilometers, and Johanna Gracek finishing 25 kilometers. Gilles Perrin finishing his 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometrana, Gilles Perrin. Hér rennir sér fimmlega í markið, Robert Palliser, finishing his 50 kilometers. Hér má sér keppandur nummer 58, Reinfríd Pilgram, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana.
Hér koma þær 2 úr 25 kilometrunum. Íris Sturludóttir og Jónína Eyja Þórðardóttir klára hérna með hörku endarspretti 25 kilometrana. Svo kemur númerslaus herramaður sem ég held að samt sé að klára 50 kilometrana. Finishing their 50 kilometers. Hinrik Jóhannsson og Niklas Sirrós finishing their 50 kilometers. Og Niklas Sirrós finishing 25 kilometers. Og Hinrik Jóhannsson finishing 50 kilometers. Svo það Kristoffer Wenker and Roman Sevcik finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Þar á eftir Andrisaj Kusinski að klára 50, finishing 50 kilometers. Svo hrúast hérna inn úr 50 kilometrunum. Þar fremstur í flokki í fagurgrænum jakka Torben Arendt og Jón Otto Gunnarsson fast á hæla honum, finishing their 50 kilometers, 50 kilometra. Já, því líkur endasprettur hérna hjá honum Guðmundi Ásgeiri Björnsyni og Garðar Þorvaldsson koma báðir í mark úr 50 kilometrunum ásamt Eli Bente Hogan, finishing 50 kilometers. Svo það hann Ásgeir Frímannsson sem brennir sér hér í markið eftir 50 kilometra. Hér rennir sér fimlega að endalínunni Guðmundur Gíslason, sem klárar hérna 50 kilometra, finishing is 50 kilometers, Guðmundur Gíslason. Hér nálgast markið úr 25 kilometrunum. Hún Þóra Hrólfsdóttir, finishing her 25 kilometers. Þóra Hrólfsdóttir. Svo komaði hérna í hörku keppni, keppandi nummer 507 og 45, Bill Brundage en Hallgrímur Magnús Pétursson, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Og hér hann Hjálmar Þorsteinsson, rennir sér smúðlega í markið eftir 50 kilometra, finishing his 50 kilometers, Hjálmar Þorsteinsson. Hér eru tveir sem virðast eiga nóg eftir að klára 50 kilometra, finishing their 50 kilometers with plenty of fuel left. Lena Fúret og Sigrún María Bjarnadóttir klára hér 50 kilometra. Kjartan Helgason rennir sér hérna í mark eftir 50 kilometrana, finishing is 50 kilometers, Kjartan Helgason.
finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrina, keppandi númer 383, Martin Linge Jansen, finishing 50 kilometers. Já. Keppandi númer 454, Ólafur Már Björnsson og keppandi númer 540, Yngvi Guðmundsson, koma hér í mark eftir 50 kilometra. Hafdís Hafberg klárar hérna 25 kilometrana, finishing her 25 kilometers. Hafdís Hafberg. Bib number 525, Thomas Hijack, finishing his 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometra. Þórður Hjalti Þorvarðarsson hleypur hérna yfir línuna, nóg eftir 50 kilometra, finishing his 50 kilometers, Þórður Hjalti Þorvarðarsson. Hér rennir sér í markið eftir 50 kilometra, Kristinn Halldórsson, finishing his 50 kilometers, Kristinn Halldórsson. Þar á eftir kemur úr 25 kilometrunum, finishing her 25 kilometers, Míra Nílsen. Hér rennir sér í markið, keppandi númer 504, Rósmundur Númarsson, finishing 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometra. Og fastahæla hans, keppandi númer 349, Einar Karl Þórhallsson, klárar 50 kilometra, finishes 50 kilometers.
Finishing is 50 kilometers in full fart, plenty left. Andy Haldjak klárar hérna 50 kilometra. Svo það hún Rannveig Oddsdóttir sem rennir sér í markið eftir 50 kilometra. Þar og eftir Leonard Birgisson og Sigurbjörg Rún Jónsdóttir. Sigurbjörg virðist ætla að taka hann á endarsprettinum. Klára hérna 50 kilometra, finishing 50 kilometers. Hér rennir sér í markið eftir 50 kilometra, finishing 50 kilometers. Marco Ferronato, finishing 50 kilometers. Þann Björk Arnardóttir og Guðlaug Steinsdóttir klára hérna 25 kilometra, finishing 25 kilometers. Svo kemur hún Helga Björt Möller, rennir sér hérna á fullum krafti, eða ítir sér öllu heldur, fullum krafti í markið eftir 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, Helga Björt Möller. Hér það hann Helgi Þór Einarsson sem að klára 25 kilometra, finishing is 25 kilometers, Helgi Þór Einarsson. Þar á eftir keppandi nummer 446, finishing 50 kilometers, Luis Colombo, finishing his 50 kilometers. Hér kemur í mark eftir 50 kilometra, Luis Colombo. Minna Rís kláraði hérna 25 kilometra, finishing 25 kilometers. Og svo það hann Óskar Ármannsson sem rennir sér í mark eftir 50 kilometra. Fast á hæla hans, James Nosler, finishing 50 kilometers. Sæunn Gísladóttir fer létt með þetta og rennir sér hérna í mark á 50 eftir 50 kilometra. Ásamt honum Einari Rafn Guðmundssoni. Klárar einnig 50 kilometra. Eftir 50 kilometra kemur hann Milan Schreiber, finishing is 50 kilometers og 25 kilometra klárar hann Gísli Óskarsson. Gunnar Jóhannesson klárar hérna 50 kilometra
Og þar á eftir í blárri treyju Sveinbjörn Sigurðsson. Sveinbjörn Sigurðsson klárar 50 kilometrana. Og Guðni Steinarsson klárar það einnig. Kemur hérna í mark eftir 50 kilometra, Guðni Steinarsson. Og svo er það engin annar en Hilmar Aðalsteinsson með allavega einn ef ekki 2 lámstaði eftir að hafa brotið þá strax í upphafi. Klárar 50 kilometra. Jiri Rabata finishes 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometra. Og fasta hæla hans, Juha Allenheimem, finishing 50 kilometers. Hér er að klára 50 kilometra. Maciej Sæbor finishing 50 kilometers og Halldóra Rannveig Blöndal klárar hér einnig 50 kilometra. Hér er hann Jiri Belnar, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Hér nálgast markið eftir 50 kilometra, Þórir Sigurhansson og gullrillan hún Arna Lára Jónsdóttir, finishing their 50 kilometers, Þórir Sigurhansson og Arna Lára Jónsdóttir. Gefið nú gott klapp. Þú búið að vera skítlétt en alltaf gott að fá klapp á bakið. Guðni Gíslason nálgast hér markið eftir 50 kilometra, tekur hörku endarsprett, greinilega nóg eftir, finishing is 50 kilometers, Guðni Gíslason. Hér er að klára 25 kilometra, finishing her 25 kilometers, Grete Larsen.
Hlynur Örn Björgvinsson fer hérna létt með síðustu metrana í 50 kilometranum. Finishing 50 kilometers. Hlynur Örn Björgvinsson. Svo það Einar Hauksson og Rannveig Halldórsdóttir sem heyja hér gríðarlega endabaráttu eftir 50 kilometra. Sýnist hann Einar ætla að hafa hana í markið. Og þau klára hér bæði. Finishing 50 kilometers. Einar Hauksson og Rannveig Halldórsdóttir. Hér kemur hún Sigrún Skaftadóttir í mark eftir 25 kilometra, finishing her 25 kilometers, Sigrún Skaftadóttir. Og svo á fullu farti eftir 50 kilometra, Hallgrímur Örn Arngrímsson, klárar hérna 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Örvar Aðalsteinsson, klárar 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Along with Jackson Sirros. En Oddur Þórarinsson klárar einnig 50 kilometrana. Baptiste Griffaton klárar 50 kilometra. Finishing his 50 kilometers. Og svo kemur keppandi nummer 53. Nefnum hún vinnur stöðva. Á undan sér í mark rennur hún Ásdís Magnúsdóttir sér eftir 50 kilometra. Og Annika Sigríður Gísladóttir. Hún 50 í dag. Að gera knúsana. Hún tók vist ákvörðun fyrir ári síðan að keppa. Taka þátt í 50 kilometrum. Ætlum kepp ekki í 51 þá næst. Taki uppbytunarringin 2 svar. Endilega knúsið hana. Hún keppandi nummer 389. Og 50 í dag. Hér að koma í markið Gorat Slísnik. Finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana og fastahæla hans, Arna Torfadóttir, klárar hérna 50 kilometra. Pekka Saló, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra, Pekka Saló. Hér að koma í mark eftir 60 kilometra, finishing 60 kilometers, Florian Granitzer
Og Freydís Heba Konráðsdóttir klárar hérna einnig 50 km og fer létt með það. Harpa Víðisdóttir nálgast hérna markið og klárar 50 km með stæl. Finishing her 50 kilometers, as well as Bjarni Örn Kærnested tekur þetta á ítingum og klárar síðustu metrana í mark eftir 50 km. Hér má sjá hana Sofí Hanni Væmann, finishing 50 km, að klára 50 km og Elín Gísladóttir fylgir henni fast á hæla, klárar einnig 50 km. Brynja Björk Magnúsdóttir klárar hérna 50 km. Finishing her 50 kilometers. Og Arnfinn Pás og Guðmundur Kristján Jónsson eru einnig að klára síðustu metrana af 50 kilometrum. Finishing their 50 kilometers. Hér rennir hann Guðmundur Kristján Jónsson sér yfir marklínuna eftir 50 kilometra. Lily Bauer, finishing her 25 kilometers, að klára 25 kilometra. Lily Bauer. Hér er það hún Auður Sigurpálsdóttir sem klárar 25 km, finishing her 25 kilometers, Auður Sigurpálsdóttir. Og keppandi nummer 163, finishing is 50 kilometers, Hekki 50 km. Silje Campuas, finishing her 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Silje Campuas. Júri Panfilo, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Hér kemur hún Alice Bradley, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Alice Bradley.
Timber Ikari klárar hérna einnig, finishing 50 kilometers. Og fast á hæla hans, Einar Eiland klárar 50 kilometrana, finishing 50 kilometers. Rúnar Andrew Jónsson klárar hérna 50 kilometrana og svo komu þau Kristinn Logi Hallgrímsson og Kristína Andersen, both finishing their 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, renna sér hér yfir marklínuna. Svo er það hún Helga Nilda Martinsen, overtaking in the last meters, no, patiently waiting. Finishing 50 kilometers, as well as Jochen App, who finishes 25 kilometers. Jóhanna Rósa Ágústóttir rennir sér yfir marklínuna og klárar 50 kilometra. Lydia Carbonetti finishes 50 kilometers, finishing 50 kilometers, Lydia Carbonetti. Katarína Lopnik finishing 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometra og þar á eftir kemur hún Guðrún Jóhanna Georgsdóttir á blússandi ferð eins og ekkert hafi verið, ekki eins og hún hafi verið að ganga 50 kilometrana. Viðar Nordby finishing 25 kilometers og Hinek Saita finishing his 50 kilometers. Hákon Jónsson kemur hérna í mark eftir 50, finishing his 50 kilometers. Og Jesper Róested, finishing 50 kilometers. Svo koma þau hérna hlið við hlið, virðast ekkert ætla að keppa þetta. Páll Már Pálsson og Guðrún Ásta Árnadóttir, annað þeirra hlýtur nú að vilja vinna hérna í lokin eftir 50 kilometra. Þá hefur Páll Már hana Guðrúnu á lokasprettinum. Svo komu þau hérna saman líka, Imbi Pers og Brit Pers. After 50 kilometers, hand in hand, crossing the finish line, Imbi Pers and Brit Pers. Hér sýnist mér það Guðmundur Sigurðsson vera að renna sér í markið. Hann er að klára 50 kilometra og þar á eftir að koma úr 25 kilometrunum er nú Þuríður Hreiðarsdóttir, finishing her 25 kilometers. Svo er það Júlíus Geir Hér kemur hún Íris Georgsdóttir á fullu spanni, nóg eftir greinilega að klára 50 kilometra.
Hafdís Sigurðardóttir kemur hérna og fullu farti og klárar 50 kilometrana. Darvin Rúsa, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Og þar á eftir keppandur nummer 38, Jens Mittak, Valeri Kóval sýnist mér, keppandur nummer 28. Og hér renna þeir sér í markir hver á fætur öðrum, allir að klára 50 kilometrana, vel gert. Hér kemur nýru markið, Berglind Harðardóttir, klárar hérna 50 kilometra. Rétt á undan Níels Holger Níelsen, finishing his 50 kilometers, 50 kilometrum. Svo það Jan Ólaf Fúrhet, kemur hér í mark eftir 50 kilometra, finishing his 50 kilometers. Hér kemur hann Odd Stenersen að klára 50 kilometra. Finishing is 50 kilometers. Odd Stenersen. Og fast á hæla hans, Andreas Wellman, klárar hérna 50 kilometra. Finishing 50 kilometers. Hér að koma í markið keppendur nummer 305 og 306, Fríða Björk og Róbert Beck, klára hérna 50 kilometra, finishing their 50 kilometers. Þórhildur Ólöf Helgadóttir fylgir þeim fast á hæla og klárar hérna 50 kilometra, finishing their 50 kilometers. Magnús Steingrímsson íti sér hér í markið eftir 50 kilometra, finishing his 50 kilometers.
Öve running, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Alexei Cheretilov, finishing is 50 kilometers. And Jón Örvar Kristinsson og Jacqueline Dierlov að klára 25 kilometra, finishing her 25 kilometers. Þórarinn Ólafsson rennir sér hérna léttilega í markið eftir 50 kilometra, finishing is 50 kilometers, Þórarinn Ólafsson. Hér kemur hún Margrét Hrönn Svavarsdóttir, klárar 50 kilometra, finishing her 50 kilometers, Margrét Hrönn Svavarsdóttir. Hér að renna sér í markið í appelsínugulri peysu, Sigríður Ásta Guðjónsdóttir, finishing 50 kilometers, klárar hérna 50 kilometra. Og svo skokkar hann hérna í markið, Rico Eloma with a broken pole, sýnist mér. No broken pole, yes, broken pole. Brotin stafur, klárar 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Romuald Loska, finishing is 50 kilometers. And Peter Ólaf Ölberg klárar 50 kilometrana. Louisa Sørensen kemur hérna í mark eftir 50 kilometra, finishing 50 kilometers, Louisa Sørensen. Já. Hér að klára Kevin Dono, finishing is 50 kilometers. Right behind him, bib number 144, Veronica Holubova, finishing her 50 kilometers. Og Elizabeth Gismerik, finishing her 50 kilometers. Jan Egil von Heugen finishing 50 kilometers, followed by Jacques Wong and Daniel Grenier finishing 50 kilometers also. Klára 50 kilometra. Svo rennur Íris Ösp Björnsdóttir í mark að klára 50 kilometra. Íris Ösp finishing 50 kilometers. Að renni mark núna Sigríður Harðardóttir að klára 50 kilometra. Erik Solja á eftir honum. Erki Solja finishing 50 kilometers, followed by Jóhann Birgir Helgason að klára 50 kilometra. Og eftir honum kemur Hannes Hafsteinsson. Hannes Hafsteinsson and Jóhann Birgir finishing 50 kilometers. Coming up to the finish now, we have Daniel Nolan finishing 50 kilometers,
followed closely by Gustav Jonsson, obviously also finishing 50 kilometers. Gustav Jonsson að klára 50 kilometra. Eftir honum kemur Frank Grandvaux að líka klára 50 kilometra. Frank Grandvaux finishing 50 kilometers. Finishing with style. Nú kemur stór hópur í markið. Fremstur hann Ingvar Einarsson að klára 50 kilometra. Eftir honum Magdalena Zieba klára 25 kilometra. Magdalena Zieba finishing 25 kilometers. Followed by Davíð Kjartansson, Birgir Baldvinsson and Sigrún Sveinsbjörnsdóttir, all finishing 50 kilometers. Sigrún, Birgir og Davíð. Thomas Kiel finishing 50 kilometers. Followed by Halldór Snæbjörnsson, also finishing 50 kilometers. Halldór Snæbjörnsson rennur hér í mark að klára 50 kilometra. Hörður Finnbogason finishing 50 kilometers here. Hörður Finnbogason að klára 50 kilometra. Racing to the finish, we have Kathy Kirsty finishing 50 kilometers. Kathy Kirsty að klára 50 kilometra. Á eftir henni kemur Guðmundur Þór Birgisson í rauðu að klára 50 kilometra. Guðmundur Þór Birgisson finishing 50 kilometers, followed by the colorful Hrönn Harðardóttir, also finishing 50 kilometers. Hrönn Harðardóttir að klára 50 kilometra hérna í bláa og fjólubláa gallanum. Að renna hér í mark höfum Magnús Stefánsson að klára 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, we have Magnús Stefánsson. Að renna hér í mark höfum yfirmanni minn Jenny Holmsteinsdóttir að klára 50 kilometra. Here comes Jenny Holmsteinsdóttir, finishing 50 kilometers.
Hér höfum við Guðmund Jósefsson og Solveig Sigurðardóttir að klára 25 kilometra fyrirgefum. Solveig and Guðmundur finishing 25 kilometers. Finishing 50 kilometers, we have Andrei Surnevik að klára 50 kilometra. Og eftir honum kemur Guðmundur Jens Jóhannsson að klára 50 kilometra á fleygiferð. Að renna hér í mark höfum Magnús Björnsson að klára 50. Hér kemur síðan Seppo Vitanen líka að klára 50 kilometra. Seppo Vitanen finishing 50 kilometers. Here we have Diane de Roma finishing 25 kilometers, að klára 25 kilometra. Og eftir henni kemur Ragnheiður Stefánsdóttir að klára 50 kilometra. Verður ekki alveg búinn, halda fram! Og svo kemur Arnar Þórisson, númer 321, að renna hér í mark að klára 50 kilometra. Also finishing 50 kilometers, Arnar Þórisson. Að renna hér í mark höfum hann Pétur Guðmundsson að klára 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, we have Peter Guðmundsson. Hér sjáum við Bjarnar Reyr Kristjánsson klára 50 kilometra og eftir honum Laurel Smith líka klára 50 kilometra. Laurel Smith finishing 50 kilometers.
Here we have Ann S. Tonhaugen finishing 50 kilometers with a smile, að klára 50 kilometra. Here we have Paulo Barretta finishing 50 kilometers. Að klára 50 kilometra, Paulo Barretta. Here we see Linda Persson finishing 50 kilometers. Að klára 50 kilometra, Linda Persson. Here we have Boel Hjarta finishing 50 kilometers. Fun fact, Hjarta means heart in Icelandic. Hér sjáum við Söru Hlín Sigurðardóttir renni mark að klára 50 kilometra. Here we have Sarah finishing 50 kilometers. For those of you who are unaware, you can buy delicious soup inside, vegetarian and meat lovers. Hér sjáum við hann Daniel Örn Árnason renni mark og klára 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, Daniel Örn. Followed closely by Anna Dóra Sæþórsdóttir, also finishing 50 kilometers. Anna Dóra Sæþórsdóttir að klára 50 kilometra. Hér höfum við Hafstein Guðmundsson renni mark að klára 50 kilometra. Finishing 50 kilometers, Hafstein Guðmundsson and Margrét Aðalsdóttir. Margrét á flegi ferð að klára 50 kilometra. Eftir henni kemur Margrét Blöndal líka að klára 50 kilometra. Og stutt eftir henni kemur Haukur Arngrímsson líka að klára 50 kilometra. Here we have Niels Erik Eriksson finishing 50 kilometers. Well done. Að klára 50 kilometra, Niels Erik Eriksson. Og hér höfum við hana Lucy Surovokova líka að klára 50 kilometra að renni mark. Lucy Surovokova finishing 50 kilometers. Hér sjáum við hana Brynhildi Ólafsdóttir renni mark að klára 50 kilometra.
Here we have Zdenek Lapski finishing 50 kilometers. Að klára 50 kílómetra. Hér sjáum við hann Braga Lindahl Ólafsson klára 25 kílómetra nálgast markið. Finishing 25 kilometers, Bragi Lindahl. Fyrir þá sem vita ekki, þá til gómsæt súpa inni. Here we have Dan Berntsen finishing 50 kilometers. Dan Berntsen að klára 50 kílómetra. Coming up to the finish, we have Josef Kral finishing 50 kilometers. Josef Kral að klára 50 kílómetra. Stutt á eftir honum kemur Arnar Björgvinsson, líka að klára 50 kílómetra. Hann datt úr skíðuna. Ætlar hann að klára á einu? Here we have Dale Fanny finishing 50 kilometers. Dale Fanny að klára 50 kílómetra. Og þá sjáum við hann Arnar klára á einu skíði. Flott hjá þér. Here we have Ivana Kralova finishing 50 kilometers. Ivana Kralova klára 50 kílómetra. Að renna hér í mark hefur hann Björn Gunnarsson að klára 50 kílómetra. Eftir honum kemur Guðbjörg Haraldsdóttir, einnig að klára 50 kílómetra. Guðbjörg and Björn finishing 50 kilometers. Hér sjáum við Brynjar Gunnlaugsson renna í mark að klára 50 kílómetra. Finishing 50 kilometers, Brynjar Gunnlaugsson. Að renna í mark hér sjáum við hana Andrea Sigurðardóttir að klára 50 kílómetra. Andrea finishing 50 kilometers.
koma tveir keppendur, Eiríkur Jensson og Leo Einarsson, báðir að klára 50 kilometra. Leo and Eiríkur finishing 50 kilometers. Here we have Trausti Árnason finishing 50 kilometers. Hér sjáum við Trausta Árnason renna í mark að klára 50 kilometra. Hér sjáum við Karen Kjartansdóttir renna í mark að klára 50 kilometra. Karen Kjartansdóttir finishing 50 kilometers. Hér sjáum við Braga Þór Antoníusson að klára 50 kilometra. Flott hjá þér, Bragi. Racing to the finish, we have Carol Brombots finishing 50 kilometers. Að klára 50 kilometra. Hér að renna sér í mark Tómas Emil Guðmundsson eftir 50 kilometra og hann Ævar Aðalsteinsson. Sennilega tekið á mótunum hérna einhvers staðar með bróðir hans sem kom í mark fyrir einhverju síðan. En þeir voru saman í 50 kilometrunum.
Hér að koma í mark eftir 50 kilometra. Jón Ásgeir Þorvaldsson klárar hérna 50 kilometra. Hér kemur í mark eftir 50 kilometra Daniel Gunnar Jónsson, finishing is 50 kilometers, and Michael Stiburek finishing his 50 kilometers. Hér nálgast markið eftir 50 kilometra, hann Hákon Sigurhansson, finishing his 50 kilometers, Hákon Sigurhansson. Peter Thomsen, finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometra, Peter Thomsen. Fast á hæla hans, rennir sér svo ljúflega í markið, Stefán Georgsson, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra, Stefán Georgsson. Svo kemur hérna bara á skokkinu, nóg orka eftir, Rósa Sigrún Jónsdóttir eftir 50 kilometra og Unnur Pálsdóttir klárar einnig hérna 50 kilometrana. Harpa Georgsdóttir rennir sér yfir línuna eftir 50 kilometra og Matti Korpela finishing is 50 kilometers. Matti Korpela. Marko Klokkars finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana og Melkorka Ólafsdóttir fetar í fótspor systur sinna sýnist mér og klárar 50 kilometra í Fossvogsgöngunni 2018. Petter hann Weimann, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometra, Petter hann Weimann. Og þar á eftir kemur hún Jenny Jens á fullu farti,
Ætlar heldur bara að ganga hringinn tilbaka líka. Klárar 50 kilometrana, Jenny Jensdóttir og Marie Amstrup finishing her 50 kilometers. Helgi Jóhannesson. 100. Hér kemur hún Hafdís Hansdóttir í mark og er að klára 25 kilometrana. Og fastahæla hennar, Sigrún Halla Halldórsdóttir, klárar hérna 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Hérna klárar hún Nadja Vidal, 50 kilometra, vel gert Nadja, finishing her 50 kilometers. Og nú kemur heill haugur sem virðist að hafa fylgst að. Bill Gregg, finishing 50 kilometers, right before Kristín Hilmarsdóttir, sem fer létt með síðustu sporin í 50. Og þar á eftir þýtur hún Solveig Sigurðardóttir upp listan, tekur hörku endasprett og Marco Lucy og Páll Ásgeir Ásgeirsson finishing 50 kilometers. Kirsi Maria Miss and Marco Lucy finishing their 50 kilometers ásamt Leu Valdísi Bergsveinsdóttir sem klárar hérna 50 kilometra. Fiona Ortiz and Grant McLeod finishing their 50 kilometers right before Hildur Ýr Viðarsdóttir renni sér yfir línuna eftir 50 kilometra. Hannes Geirsson svífur hérna yfir endalínuna, klárar 50 kilometra léttilega. Hér er hann Jón Ágúst Gunnlaugsson að renna sér í markið. Hann er að klára 50 kilometra.
Magnús Árnason klárar hérna 50 kilometrana. Einhverjum örfáir metrar í markið. Ég ætla að biðja áhorfendur að vera ekki að fara inn fyrir appelsínugulu girðinguna. Þrátt fyrir að Magnús Árnason sé að koma á hörku sprett í markið. Þá ætla ég að biðja vini hans að drulla sér út úr appelsínugulu girðingunni. Hér kemur í mark eftir 55 kilometra Sigrún Kolsøy, 50 kilometers, as well as Sigurður Hjalti Kristjánsson sem klára. Hér kemur Díana Harpa Ríkharðsdóttir á hörku endaspretti eftir 50 kilometra ásamt honum Ole Morten Sandnes sem klárar 25 kilometra, finishing is 25 kilometers. Vilborg Arna Gissurardóttir rölti 50 kilometrana léttilega og Gerður Steinþórsdóttir tekur hérna hörku ítingar yfir línuna og klárar 50 kilometrana. Hér sýnist mér hún Sigrún Barkardóttir vera að klárar 50 kilometrana með stæl og þar á eftir Hildur Kristín Einarsdóttir og saman í Glimmer pilsum nummer 140 og 141 Francesca Desmarais og Gabriel Prokatska finishing 50 kilometers in their lovely glittery skirts. Halla Björk Marteinsdóttir rúllar hér yfir línuna eftir 50 kilometra, finishing 50 kilometers. Ásgeir Brynjar Torfarsson rennir sér hérna yfir línuna og klárar 50 kilometra, finishing is 50 kilometers. Right before Björn Már Ólafsson og Jón Bersi Ellingsen klára hérna einnig 50 kilometrana með stæl. Vel gert, drengir. Hér tæpir upp marklínuna, Ída Braga Ómarsdóttir, greinlega fer létt með þetta, skilið vinkonu sínan Siggu eftir í skítnum einhvers staðar. Ída Braga klárar 50 kilometrana. Inga Friðriksdóttir klárar hérna einnig 50 kilometra. Ásamt Andreu Klöru Hauksdóttir fara létt með þetta og svífa yfir línuna eftir 50 kilometra. Cynthia Gretzinger og Nick Gretzinger hand in hand, finishing their 50 kilometers. Give us a little race here to the end. No, same time. Beautiful. Finish with style, 50 kilometers.
Sýnist mér vera hérna hörku keppni á loka metrónum eftir 50 kílómetra. Vilborg Þórsdóttir og Rannveig Hafberg. Ég sé bara varla hvor ætlar að hafa betur en Vilborg sýnist mér ná þessu. Þar á eftir kemur hún Rannveig Hafberg og Kristján Már Sigurjónsson í humátt á eftir þeim. Klára öll 50 kílómetra. Ef þetta ekki er ekki hann Axel Örn Ársælsson, ef mér missýnist ekki, þá er það bara ótrúlegt. Konan eftir upp í braut einhvers staðar. Vel gert Axel. Klárar 50 kílómetra. Ester Ruth Unnsteinsdóttir kemur hérna á blússandi ferð. Hér er að koma í markið að klára eftir 50 kílómetra. Mér sýnist að vera Benedikt Gíslason sem rennir sér hérna í mark. Svo er það Birna Bragadóttir sem mista Benedikt fram úr sér á endasprettinum. Þórey Vilhjálmsdóttir og Ásdís Wöler. Allar kláraðar 50 kílómetra. Tevo Valve, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, Tevo Valve. Hér nálgast markið keppandi nummer 81, Camilla Kasted, finishing her 50 kilometers. Camilla Kasted, right before 444, Dagný Heiðdal, klárar hérna 50 kilometrana ásamt Marianne Kokkum, finishing her 50 kilometers, Guðrún Harpa Bjarnadóttir og Rakel Steingrímsdóttir, rúlla hérna yfir marklínuna. Klára 50 kílómetrana. Örlítið glaðar með þetta. Pentti Mólander skokkar hérna yfir línuna. Finishing is 50 kilometers, Pentti Mólander. Richard Cooley, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Easy peasy, Richard Cooley.
Hér kemur í marki keppandi nummer 10, rás nummer 10, Marek Sapir, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Marek Sapir. Åse Grete Tvete finishes 50 kilometers. Big smile. Eins og Elisa. Valentína Griffin finishing 50 kilometers. Valentína Griffin að klára 50 kilometra. Þar á eftir kemur Unnur Árnadóttir finishing her 50 kilometers. Unnur Árnadóttir, stóran fanbase hérna á Ísafirði. Enda ættuð og er Ísfirðingur í húð og hár. Elisabeth Hane Weimann finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Elisabeth Hane Weimann. Svo er það hann Óskar Þór Þráinsson sem er hérna nálgast markið. Hann er að klára 50 kilometra. Finishing his 50 kilometers. Óskar Þór Þráinsson. Löng og létt skref síðustu metrana.
Hér nálgast markið eftir 50 kilometra, Örn Tryggvi Jónsson. Finishing is 50 kilometers, Örn Tryggvi Jónsson. Bylgja Kærnestedt klárar hérna 50 kilometra, finishing her 50 kilometers, Bylgja Kærnestedt. Jan Vondrak, finishing is 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, Jan Vondrak. Hér koma keppni nummer 211, Ann-Karolín Lundberg og Linda B. Stefánsdóttir, finishing their 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Sigrún Helgadóttir nálgast hérna markið, hún að klára 50 kilometrana. Þar á eftir kemur Hans Þórðarsson og Helga Sæunn Sveinbjörnsdóttir. Öll eru þau að klára 50 kilometra, finishing the 50 kilometers. Klára þetta svo, vel gert.
Hér kemur keppandi nummer 399, Risto Kemalainen, finishing 50 kilometers. Þar á eftir, nummer 122, bib number 122, Jim DeRoma, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Hér kemur hann Kasper Kristoffersen að klára 50 kilometra, finishing his 50 kilometers, Kasper Kristoffersen. Vel gert. Hér hann Jussi Eloma að klára 50 kilometrana. Jussi Eloma finishing his 50 kilometers. Vel gert, Jussi. Well done. Hér kemur svo keppandi úr 25 km gangunni, Gunnhildur L. Sigurðardóttir, finishing her 25 kilometers, Gunnhildur L. Sigurðardóttir. Og úr 50 kilometrum, Jesper Róel og Bjarni Rasmussen, finishing their 50 kilometers. Koma hérna allir í rólegheitunum, með góðum hóp.
Bert Hubner að klára 50 kilometrana, finishing his 50 kilometers. Bert Hubner. Hér nálgast markið eftir 50 kilometra. Vigdís Beck, finishing her 50 kilometers. Svífur hérna bara yfir línuna og fyrir létt með það. 50 kilometrar. 50 kilometers. Að klára 50 kilometrana er Hulda Steingrímsdóttir. Gefið henni nóg gott klapp. Hvetja hann annað markið. Örfár metrar eftir yfir marklínuna. Hún er að klára 50 kilometra. Finishing her 50 kilometers. Hildur Margrét Nílsen. Hér má sjá Höllu Fróðadóttir og Söndru Sif Mortens nálgast markið. Þær eru að klára 50 kilometra. Finishing their 50 kilometers. No competition, engin keppni í þessu. Ætla bara að klára saman. 50 kilometrar, komnir, vel gert. Og þar á eftir Arndís Björnsdóttir. Catherine Butler, finishing her 50 kilometers. Before Anna Jakobina Hinriksdóttir, Bryndís Jóna Jónsdóttir, klára hérna 50 kilometrana. Svo er það hún Arndís Björnsdóttir, Steingerður Ólafsdóttir og Brynja Birkjasdóttir sem allar er að klára 50 kilometrana sína. Vel gert, stelpur. Darlene Haslam klárar hérna 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Darlene Haslam. Vel gert.
Hér má sjá hann Anders Hasselager finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Anders Hasselager. Kilometra, finishing her 50 kilometers, Hjördís Arnardóttir. Hér kemur hópur úr 50 kilometrum, a whole group finishing 50 kilometers. Birgit Landqvist, Bengt Landqvist, Lotta Riedmer, Jörgen Riedmer. Not sure if they're going to have a competition for the finish line or going to beautifully slide over it all. Nay, it's a race. Well done. First of all, Lotta Riedmer. No, Birgit Landqvist wins the race. Lotta Riedmer, Jörgen Riedmer, Bengt Landqvist, all finishing their 50 kilometers, as well as Steinunn Jónsdóttir, sem rennir sér yfir markið eftir 50 kilometra. Helgi Jóhann Björgvinsson nálgast hérna markið. Hann að klára 50 kilometrana, finishing his 50 kilometers. Bib number 424, Helgi Jóhann Björgvinsson. Hér koma þrjú saman öllu heldur. Margrét Halldórsdóttir, hún að klára 50 kilometrana. Ásamt henni Steingerði Sigtryggsdóttir, einnig að klára 50 kilometrana. Og Guðmundur Jensson, sem að klára og renna sér í markið eftir 50 kilometra. Vel gert hjá okkur. Guðmundur Jensson skokkar hérna yfir marklínuna og klárar 50 kilometra. Hér nálgast markið Gunnhildur Jónsdóttir. Hún að klára 50 kilometra. Ásamt henni Júlíönu Jónsdóttir og Guðrúnu Elíasdóttir. Allar þær að renna sér yfir marklínuna eftir að hafa gengið 50 kilometra. Vel gert. Og Guðrún Elíasdóttir lýkur hér við sína 50 kilometra.
Svo það Alec Davis, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Alec Davis og Eyrún Magnúsdóttir fylgir honum fast á hæla, klárar hérna 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Skúli Júlíusson nálgast markið ásamt honum Ásgeiri Þór Björgvinsinni, klára léttilega svífandi hérna í gegnum markið 50 kilometra. Ásgeir Þór Björgvinsson rennir sér hérna við marklínuna og klárar þar með 50 kilometra. Hér má sjá hann Richard Dixon nálgast markið, finishing his 50 kilometers. After 50 kilometers, crossing the finish line, Richard Dixon. Hér má sjá enga aðra en hana Siggu móðu koma í markið, svífandi eins og ballettmær. Nokkuð vissum hún hefur tekið nokkuð dansspor á leiðinni, fyrir létt með þetta. Búin að æfiri skrá sig í 50 kilometra, ætlar að ganga þetta ári hverju. Koma svo, klára þetta með stæl Sigga, yfir marklínuna. Vel gert. Hér nálgast markið Brynjar Hafþórsson, hann búinn að ganga 50 kilometra, finishing his 50 kilometers, Brynjar Hafþórsson.
Hedvig Erika Frodel, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Hedvig Erika Frodel. Hér má sjá nálgast markið. Hér má sjá nálgast markið. Þannig að Gróu Björk Jóhannesdóttir, hún að klára 50 kilometra, finishing 50 kilometers. Mary Helen Lee from Waldloppet, New Zealand, finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Og þar á eftir Hans Hemmingsen, also finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometrana. Hér kemur hún Sigrún Hallgrímsdóttir og rennir sér yfir línuna eftir 50 kilometra, finishing 50 kilometers. Þórdís Katrín Þorsteinsdóttir nálgast markið. Hún að klára 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Þórdís Katrín Þorsteinsdóttir. Sherry Dixon kemur hérna í mark eftir 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Sherry Dixon.
Hér nálgast markið Hrefna Guðmundsdóttir. Hrefna Guðmundsdóttir er að klára 50 kilometrana, finishing her 50 kilometers. Hrefna Guðmundsdóttir. Hér er að koma í mark eftir 50 kilometra Elín Hjálmsdóttir og Eyjólfur Örn Snjólfsson, finishing the 50 kilometers. Elín Hjálmsdóttir og Eyjólfur Örn Snjólfsson. Hér nálgast Thelma Sigurðardóttir markið. Hún er að klára 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Thelma Sigurðardóttir.
Ólafur Örn Haraldsson nálgast hérna markið, hann að klára 50 km, finishing his 50 kilometers, Ólafur Örn Haraldsson. Hér nálgast markið Rúna Gissurason. She's finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, Rúna Gissurason. Koma svo! Ólafur Tórarensen rennir sér hérna mjúklega að marksvæðinu. Hann að klára 50 kilometra, finishing his 50 kilometers, Ólafur Tórarensen. Dorte Nielsen closing in on the finish line, finishing 50 kilometers, að nálgast markið. Dorte Nielsen að klára 50 kilometra. Hér má sjá Bill Sirros og Shelley Fraser Sirros finishing their 50 kilometers, að klára 50 kilometrana, Shelley Fraser Sirros and Bill Sirros. Jette Stepputat að klára 50 kilometra, finishing 50 kilometers, Jette Stepputat. Guðrún Þórhalla Helgadóttir kemur hérna með mjög svo öflugt stuðningslið á bakinu. Það má vart sjá hver hefur verið að fara 50 kilometrana. Þeir létt með þetta síðustu metrarnir. Guðrún Þórhalla Helgadóttir finishing her 50 kilometers.
Hér má sjá heila gommu koma í markið. Fóru eina auka brekku. One extra hill they climb. 50 kilometers aren't enough. They add a few hundred meters to it. Keppandi nummer 52 sýnist mér. Ken Hughes finishes his 50 kilometers, or 50-something kilometers. Jóhann Loftsson kemur í mark eftir 50 kilometra, finishing his 50 kilometers. As well as Erla Kristinsdóttir, hún klárar einnig 50 kilometrana. 51 kilometra, fóru þarna eina auka brekku fyrir ofan, ásamt henni Jóhönnu Bryndísi Bjarnadóttir sýnist mér. Klárar 50 kilometrana, ekki fer létt með þetta, villist á sínum heima velli hérna. You are passing the finish line. The finish line is through here. Markið hérna fyrir neðan. Hér má sjá hann Helgu Sigríði Úlfarsdóttir nálgast markið. Hún að klára 50 kilometra. Finishing her 50 kilometers. Helga Sigríður Úlfarsdóttir. Ásamt keppandur nummer 11. Mariann Jaros finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Hartmut Pansert finishing his 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Má sjá Hartmut Pansert nálgast hérna markið. Preben Norregard klárar einnig 50 kilometra, finishing his 50 kilometers. Preben Norregard. Jens Reiermann klárar einnig ferð á eftir þeim.
Hér má sjá Huldu Bjarnadóttir koma í mark. Hulda er að klára 50 kilometra. Finishing her 50 kilometers. Hulda Bjarnadóttir. Hvetja hana nú áfram, klappa hann í mark. David Barta nálgast hérna markið. David Barta finishing his 50 kilometers. Að klára 50 kilometrana. David Barta. Nú má sjá Höllu Lárusdóttir nálgast markið. Halla er að klára 50 kilometra, finishing her 50 kilometers. Halla Lárusdóttir. Halla kemur hér yfir línuna og búinn með 50 kilometra. Svo er það Arna Hansen sem nálgast markið hérna. Þvílíkar ýtingar, fyrir létt með þær, næg orka eftir greinilega og skokkar bara yfir endamarkið. Vona vinkonarinn að fara nú ekki inn í markið með henni og skemmir tíman.
En Arna Hansen rennir sér yfir endamarkið. Klárar 50 kilometra. Birgir Þór Jósefsson klárar hérna 50 kilometra. Nálgast markið, einnig að klára 50 kilometra. Finishing her 50 kilometers. Silja Þórunn Arnfinnsdóttir. Er þið
Þeir eru hérna í brekkunni, 3 keppendur, 3 á loka keppendunum eru í brekkunni hérna fyrir ofan, þurfum örgla smá hvatningu niður brekkuna, þannig að það er að gera hvetja á. Nú eru þeir allir komnir í augsýn, þessi sem eftir eru. Síðast er hérna upp á brún að byrja í rennslinu. Hann heyrir örgl í ykkur eða þið kallið hann áfram. Og svo eru þau 3 hérna út í braut, út í beygju.
Hér nálgast Örn Arnar Sólmundsson markið. Hann að klára 50. Finishing his 50 kilometers. Örn Arnar Sólmundsson. Konan hans hafði litla trú á honum í brekkunum, en hann sýndi allt annað og brunaði hérna niður síðustu brekkuna og rúllar í mark með stæl. Andrew Johnson nálgast svo hérna markið. Finishing 50 kilometers, að klára 50 kilometra. Andrew Johnson. Það var nú klappa hann líka í markið svona fyrst þið eru hérna. Hvetja hann áfram. Andrew Johnson finishing 50 kilometers. Well done. Almost there. One more step. There it is. Bróðir hans Haukur Ingason búið með 50 kilometra.
Hér nálgast Karen Rösler markið. Hún að klára 50 kilometra. Finishing her 50 kilometers. Karen Rösler. Closing in. Klappi hana nú áfram og lítið eftir hjá henni. Finishing 50 kilometers. Looking like she's only done 10. Easy, flying through. Karen Rösler. Well done. Þá þetta bara komið. Þökkum fyrir góðan dag og sjáumst að ári.